Hello, mipi ho, nabonchauvin sun pha. Pakai apha. Phat jousen Pathen vahchoi khom kit tau hite. La deilhen pate a konin na umin. Jerusalem, Zion khopi chu gel temun ana sa khom u hite. Ading thei chen, ading nom chen dingin Pathen vahchoi u hite. Hello, hello. Thanom tah in Pathen ana vahchoi khom u te. Salem Zion khopi chu gel te. O mi atam kelngoi nou lal lenna. Dingmun umlou. O lungkham le kipana Calvary. Lhang ahung langin. O nam jouse le chitin pao tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pao tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gel temun. O mi janel kelngoi nou lal lenna. Mun hoiya chun. O Calvary a Pathen ngailutna. Ngaito a kul ahi. Amen. O nam jouse le chitin pao tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pao tinin. Amen. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Hallelujah. Hil them leu hen. Hallelujah. O ngailutna, daichom ngailou. Kipa nopna pah hoi. Asei them le hil them um intem o. Angailutna hi, amen. O nam jouse le chitin pao tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. chom louve. Kidang chom louve, chitin pao dingin. Vanlal naobanga kana Calvary. Hallelujah. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gel temo. O mi atam kelngoi nou lallenna. Dingmun umlou. O lungkham le kipana Calvary. Lhang ahung lange. O nam jouse le chitin pao dingin. Vanlal naobanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pao dingin. Vanlal naobanga kana Calvary. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gel temo. O mi atam kelngoi nou lallenna. Mun hoiya chun. O Calvary a Pathen ngailutna. Amen. Ngaitua kul ahi. O nam jouse le chitin pao dingin. Hallelujah. Vanlal naobanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pao dingin. Vanlal naobanga kana Calvary. Kidang chom louve. Amen. Hallelujah. Hil them leu hen. Hallelujah. O ngailutna, daichom ngailou. Kipa nopna pah hoi. Asei them le hil them um inte mo. Angailutna hi, amen. O nam jouse le chitin pao dingin. Vanlal naobanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pao dingin. Vanlal naobanga kana Calvary. Hallelujah. O loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna Kigiltamna lungthim. Iti santam na lungsetna. Amen. Thatheng leiya leng o ngaite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hilin kila sanse. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel, amen. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Van kilte toh lungkhat in lou. Nei lhat nau na thisan jal in. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti giltam na lungthim. Iti santam na lungsetna. Amen. Thatheng leiya leng o ngaite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Kamin in Pakai hung nading loupi tah chu amu tai. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Lunghanna lengpi thei ga. Kikhol a chu chilngim dinge. Aman kolphe banga mangangtah chemjam chu alam tai. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Simsen lou sepai galkap be. Ve a ding Pakai kamu. Nilhah dainou lah a, ama din maicham asahpeh un. Achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Amen. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Hung kinungtol un tilou hel dinge. Sumkon amu tai. Athupi tan masanga mihemte lung akhen soh ding. Gangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopha. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah, amen. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah, amen. Pathen agal kon e. Twikhanglen gal a, lili hoi lah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a, nang le kei hi vo kikhen. Mi thenna dia athi bangin, thiu hite mi hinna ding. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e, amen. Kamin in Pakai hung nading loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi thei ga. Kikhol a chu chilngim dingin, aman kolphe banga mangangtah chemjam chu alam tai. Amen. Pathen agal kon e. Hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. ka Boi. Nilhah dai nou lah a, ama ding maicham asam peh un. Achonphat thulhun chu meivapha bangin kasim thei e. Pathen agalkon e. Amen. Aloupi ta. Hallelujah. Aloupi ta. Hallelujah. Aloupi ta. Hallelujah. Pathen agalkon e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sungkon amu tai. Athupi tan masanga mihemte lung akhen soh ding. Kangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhupha. Pathen agalkon e. Amen. Aloupi ta. Hallelujah. Aloupi ta. Hallelujah. Aloupi ta. Hallelujah. Pathen agalkon e. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Langkhat hi chi poi. Battery hi kisuh lou tamai thei. Battery extra um le hin to lou jong kipa um intin. Laiya dukan maiya auto kinga kho nei. Imvali kitol doh diuvin hetsahna kan nei in. Hinkho damna phat pha phat hoi mantam eipeh uva, tuni nikho 82 chan gei Pathen ngailut mapuina taona mei tihkhom dinga hung khom ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kan seiyin, phat pha phat hoi damna eipeh u Pathen thangvahna eipeh uve. Pathen kamchang date 31/7/2025 nikho eihoupi nau kan simdoh nomin. Tahsa le lhagao a kalhen kachate nahiuvin, keia kona ngailutna hi khat le khat nakikan khom diu hi keima thusah ahin, hiche ngailutna chu nakikan khom tengule Diabol agiloupan mun aneilou ding ahi. Ahin, hiche ngailutna umna mun jousea chu keima um kahibouve. Hiche ngailutna chu van muna jong nahin lhut diu ahibouve. Kachate nangho lah a hiche ngailutna hi alhasam nalaiye. Hiche ngailutna chu nanampiu nakikan khom tengule tahsa a nadei u, nangaichat ho jong chu keia kona hung longlet ding ahi. Hiche ngailutna chu keia dia alenpen ahin, hiche ngailutna chu keima lung nato tengule nangho kigelna khel lampia keiman nanam pumpiuva phatthei nakalonsah ding ahi. Pathen in nampiuva din ngailutna khat le khat inei cheh nadiuvin phatthei bohpeh tauhen. Pathen henga taona inaman diu ahin, tuni Pathen thu a ilamkai diu Doctor Hegin ahin, Pathen vahchoi la sa ding Daisy Chinjemhoi, Evangelist Hoinu, Nungah Tracy, amaho chunga kona Pathen vahchoi la ingai diu ahin, amaho jousea dinga taona nei utin. Jani nikho counseling class vel 112 channa lolhing tah in chaina umin, Pathen henga kipa thu sei utin, ajaova lhagao a pengthah ho jousen lhagao pilhinna nei theina dingin taona, lhagao a pilhinna nei theina dingin taona ana kom utin. Chule namsung uva hin lhagao mangthai tamtah imu uvin, ihesoh kei uvin, in le lou don talouva dimset jong lampi lampam a, ahilou mun tina geh le leng tamtah umin. Chule ilah uva, khosung houbung sung lah a jong tamtah ju le sa kingolsah a, hinkho manga, Houin lam bel talou tamtah umin. Chule adeh in tunin Pathen thuphon dem ho jong hi tunin lhagao mangthai ahiuvin. Pathen in, Jesu Christan Pa taitom, Chapa taitom kingaidam ding, Lhagao Theng taitom kingaidam lou ding ti. Tunin thuphon in jong kichehsel in aseiyin, taitom ho jousen jong Pathen in hinkho damna phat apeh pat uva hi, lungkisih a Pathen ahin bel theina dingun taona ana kop utin. Inam sung uva khat le khat kingailutna umna ding, a tribe a tribe, aphung aphung a kikhen louva, nao keu ti umlouva, kingailu tah a umkhom diu Pathen adeipi pen ahin, hijeh chun inam sung uva ngailutna aletna dingin Pathen henga taona mang utin, taochaina hi Upa Mangneo in neipiuvin tin, ihithei dan cheh in Pathen henga kipa thuseina le kahin phondoh ho taona nei ute. Nikho 82 ahitai tuni. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Pakai. Ngailutna nei vil jing uva. Na ngailutna o cheng nei jasah uva Pakai. Tuni chan geiya Pakai, chulai muna nangin thu nei peh jiuva. Ni 802 chan geiya Pakai, nangma thupeh ho sunjom thei dinga hichana nachate nei puihui jiuvin namin theng loupi ka thangvah uvin ahi. Nangin toh ding nei pe jiuvin, nangin nei toh molso jeh peh jiuvin ka kipat namin theng loupi ka thangvah uve. Tuni hin Pakai, ka nam sung u Pakai, abung abung in ka kikhen uvin, lunggel chom chom ka pu uvin, keiho chihnan ka kilamkai gam tauve. Nangman Hepa, ngailutna umna jouse a ka ima ka um in ati bang hin, ka nam u hi Pakai, nangma chenna nam dihtah ka soh theina diuva, nangma na ngailutna thahat nahin jedoh louva le, nachaten imacha ka bol thei um tapoi Pakai. Tunin chulai muna mitlhi tui khol khom dingin, mi lhomcha hijongle kahung khom uve Pakai nangin. Ka mitlhi tui ho hi ka nam pumpiu nangin nei chapnou peh diuvin nakoma ka taovin ahi. Kin gon chomcha kimanchahna diuva, na lhacha phat mun hin lo ding ahin, na vahchoi la hin sa ding ahin. Tengle dokhang a tou ho kahiuvin, online a hung pang ho hin amun amun a, chulai mun hin ve a, lungthim le tahsa lhagao a hung pang ho jouse jong ka bonchauva nangin nei umpi diuva hijeh chun, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma ka taokhom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin Daisi le Chinjemhoi phat kan pe e. Pathen vahchoina dingin simin a Bible thilha chun sange. tau. Pathen vahchoina dingin O Khangdong ti la choina sang. Pathen phatthei boh peh tan. Kipa thu seina khat an nei utin. Projector hi tuchan geiyin jan le thuphon um teng le Pa Haopu, Pu PS Sapa, ama kijang jingin, ama kipapi uva san khut ana beng ute. Ipi jeh a ama chunga kipa thu isei ham tile, tua hi athah, Mamang Kuki hin athah khat, projector thah khat ahin thot in, 40,000 lhing ding man khat ahin cho in, ahin thot in. Chule projector maimai chu kijang thei kit lou ahi jeh chun, Nu Tingcha aman jong laptop hen lang khat screen hijongle chohna ding hin aman jong apanna thei kham ahung pangin, ajat vang seidoh pou tin, ahivang alhing nai poi. Laptop ahin, screen ho, chule dangdang, chohna ding hi akivat jep nalaiyin, hijongle api hi amani pang ahitan, tuni in amani ikipa vetsahna in khut ana beng utin, Pathen in asuhmang hun sanga tamjo in satei lhon hen lang. Chule akivat nalai jeh chu koi tabang pang nom ho dinga pan thei nalai ti chu hetsahna kanei ahin. Chule Pa Jamkholal Touthang, aman jong table hoitah, GMFDI adeh in tibukim lou ho office lang muna laptop ho koina ding, office secretary office a jah dingin table hoitah khat, 120,000 kikah ding khat hin sempeh uvin, ahin polut in ama chunga kipa thu isei uvin, ama jong kipapi vetsahna khut ana beng ute. Hichu kipa thu seinau ahin, ahung lhung ding next Monday hi, Monday, Tuesday hi tibukim lou ho, ngailut tibukim lou huhhingna camp lhunkim hi Monday, Tuesday hiding ahin, nini hiding ahin, ahung lhung kit ding Monday a kikhenna hiding ahin. Hichea hin amasa thuphon ni in jong, chulai muna thuphon ni ham iti ham vang kahetapon, panpina penom hon, polanga lekha naote ho ina tousah uvin, ina jih uvin. Api apat petna pi jong umin, achule hichea kahung pan ding ahitai, note bunga ijih u, jih jong um uvin. Amaho jouse, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, tunin amaho jouse kipapi vetsahna khut ana beng ute. Ikithokhom nau ahin, Pathen lenggam na itohkhom nau adia, tibukim lou ho, leiset na hi amahon bel ding um talou, kingaisea khosung vengsung le houbung sunga, houbung lah a kikhopna hoa jong lhanom talou, lhangam talou, lhanom talou, hinkho kingaisea hinkho mang ho, amaho lhagao huhdohna dinga hiche camp kibol ahin, tunin apang nailou ho jong phat inei nalai uvin, tu ahung lhung ding Sunday chan gei phat um nalaiyin, chukit le abol sung uva jong, sa ima, chule anchang ima, anme ima jong in pohpeh thei u ahi ti jong chu tepna le hetsahna kahin nei ahin, ibonchan thanom tah in pangkhom utin, tibukim lou ho, mi tobang lou ho lhagao huhdohna in pan lakhom ute. Ajeh chu Kangpokpi lang, Moreh lang, Singngat lang, hoilang lah, gamla tah ahi, hunga, hung ho jouse jong hin, chulai muna hi, bahara ahin nei den u ahin. Nikum a jong sei tauvin, nikum a gari ni Kangpokpi lang kon in ahungin. Khat sol dam kiti le, amaho lhasa gu thim uvin. Gari ni ahin kisol a, bahara maimai le achalam uva hi lakh 1 val ana kiseng ahi. Chu heutin, pan lakhom ute, ti chu avel vel a tepna kahin nei ahin, sei jing ma bang uvin, tibukim lou ho umna mun lang jong tulai tah hi fencing akiha bol lai tah ahin, cha jong pang thei chan jong ipan diuvin jong tepna kahin nei in. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin Evangelist Hoinu le nungah Tracy, amani phat piu tin, hiche sunga chun Pathen lenggam na, i kiphalna kham kham in sat khom kit u tin, tuin Pathen vahchoi le sati teni phat kan pe. Hello, hello. Nabonchauvin ngailut chibai, Pakai apha in. Tuchung thuphon a chun Reverend Doctor Seiboi akihahpa pen in ama jal in Pathen i thangvah uvin. Ajeh chu ama hi hoinom behseh a la kihahpa beh dehset ahi. Achu kei jong kakihahpa lheh jengin na, kihoinom dan ahi. Pa thununna kathoh laiyin lungdon mitlhi nei bom e ti la hin sang ting. Pa thununna hi athoh lou i um lou ding u ahin. Tuna chilai a i hung u jong hi Pa thununna jal hi Pathen thangvah in um hen. Pathen thupeh nina Pa thununna jal a chu tuna hi mol chung kaldoh hi tauve. Hallelujah. Amen. Mol chunga i um tauvin, Pathen phattheibohna ngah hi tauvin. Kei jong ni 40 jan 40, Pathen thupeh ni ding, thununna ding chun kigel lhah hahsa lheh jengin ahi na. Hijongle Pathen solna hi kiche lou thei hipon. Pathen in kahung kichai dingin nampi pumpi kamit in Pakai hungna ding ti la eisah sah uvin. Alamkai chun houpu dingin, abana gollhang chapang, abana kei, nikhat le ihung haosat diu, ihung hoi, ihung khantou diu, ihung hoi diu ahi ti chu, tu chunga thuphon ahin sei kit chu kakipah behseh in kakipana mitlhi halon, ahalon dan chu Pathen thangvah in um hen. Kaphattheinau tui ahung longlut tai. Amen. Hallelujah. Chi gel teng le ithohnau hi nikhat le ikipana diu ahi ti chu imuchen uvin. Pa thununna kathoh laiyin Pa gimbolna ti la chu hin sang e. Peugal nisa kalungsunga ahung vah ta. Kalhamong a kakalson in kagentheina nopna nahung pa. Pa gimbolna kathoh molso jouvin. Pa thununna kathoh laiyin, lolhin toi bangin eihin chup nitin in, kalhem thei poi kapa ngailutna. Thunung lou jao laicha ahung peng kahi poi. Kapenna lal thisan ahi, setna tongin kimang taponge. Tonsotna um jing kalalna lou chu. Pa thununna kathoh laiyin, lolhin toi bangin eihin chup nitin in, kahethem ji poi kapa ngailutna. Kei a dinga kahin laisen kamong thei Mandsaur khopi a mun in le gam ka nei pon. Ka leng Christa a musitna point khokeng lam zon tang kate. Salem lha a chun mun ka chang nange. Pa thununna ka tho lai jin, lonlhin tui bangin ei hin chup nitin in ka hethem ji poi ka Pa ngailutna. Nanga kahi nei sumil dan Pakai Jesu. Na lhangauvin na hinsa in, hinlai gamthip a ka jin sung hin, ka kalson jouse na thu hitahen. Pa thununna ka tho lai in, lonlhin tui bangin ei hin chup nitin in ka hethem ji poi ka Pa ngailutna. Pathen in phatthei boh peh tauhen, ka kipah e. Zion khopi anop ding dan, mihem paovin seichen joulou, ti la chu hung sang kate. Leigimna gam idalhah a, Zion khopi ilhun tengle, chemasa mithengte ho toh khennung soma igop dingu. Chua khenna um talou ding, chua thina um talou ding. Sun le jan jong um talou ding, nat le sat jong um talou ding. Zion khopi anop ding dan, mihem paovin seichen joulou. Hinna thingphung limdam noiya, hinna tui theng idon dingu. Atheng, atheng, atheng tia, lhantampu ivahchoi ding. O chu mun chu lhun kal ngah lel in, sun nitin in kamao jing jenge. Zion khopi theng nom a chun, mitcho elbai um talou ding. Milen milal ahao avai, mivom mikang um talou ding. Ching mimol khen um talou, minem misang khen um talou. Mi jouse kicham del ta ding, Pathen jeng bou ivahchoi ding. Zion khopi anop ding dan, mihem paovin seichen joulou. Hinna thingphung limdam noiya, hinna tui theng idon dingu. Atheng, atheng, atheng tia, lhantampu ivahchoi ding. O chu mun chu lhun kal ngah lel in, sun nitin in kamao jing jenge. jouse, kipana in le jot ta ding. Leia i genthei nau jouse, olna nopna le jot ta ding. Tonsot, tonsot a nop kem lou, ol kem louva i len ding u. Zion khopi a nop ding dan, mihem pauvin seichen jou lou. Hinna thingphung lim dam noija, hinna tui theng i don ding u. Atheng, atheng, atheng tia, lhandampu i vahchoi ding. O chu mun chu lhun kal ngah lel in, sun nitin in ka mau jing jenge. Zion khopi a nop ding dan, mihem pauvin seichen jou lou. Hinna thingphung lim dam noija, hinna tui theng i don ding u. Atheng, atheng, atheng tia, lhandampu i vahchoi ding. O chu mun chu lhun kal ngah lel in, sun nitin in ka mau jing jenge. O chu mun chu lhun kal ngah lel in, sun nitin in ka mau jing jenge. Lalpa loupina chang hen. Evangelist Hoinu Nga Tracy kipa vetsahna khut ana beng kit ute. Mipi ho bonchan ana dingdoh soh kei utin. Pathen loupina ana sem phong ute. Kin hallelujah kati le, hiche insunga sesen amen ati ding, abana holoi, second row a tou holoi in hallelujah nati kit diu, anunga holoi in amen nati diu. Kin hallelujah kati le, ibonchauva amen tiu chai diu ahi. Nakigot soh kei tauvam? O ngai, o ging tah in Pathen loupina ana sem phong ute. O kisuhtheng ute. I khut dom sangin Pathen loupina ana sem phong ute. Hallelujah! Hallelujah! Pa mi bonchan ana tou utin, Pathen kidopina puma phat mang dingin Doctor Hegin phat ipe tauve. Taute. Pakai, kakipah uve, nei ngailut jal un, naheng kipa thu kahin sei uve. Tuni nikho phat hoi phat pha, nangma ngailutna kihet, nacha hijat neipuikhom jal uvin naheng kipa thu kasei e. Pakai, nanga kon thu ngai dingin kahung uvin, nacha jong nangin chilai mun in neidinsah tan, nangin neimanchah ding jeh in namin kathangvah e. Pakai, eisuboi thei u, lhagao gilou, natoh jouse Jesu min in kakanchom uvin. Pakai, kahet diuva lom, kachin diuva lom, kaphatchompi diuva lom jouse, muchitu lei hoilai a, muchi thepa nathei a lei hoilai a, chubang banga kachung cheh uva chu dingin Jesu namin kahung kilhan uve. Amen. Kakipah e, Pathen in nangho toh kimangcha khom thei kit dinga phat pha eipeh jal in. Kakipah mong mong in, hinla kalel lheh jeng in. Tu hapta sung sese ti kah a, Pathen ni chu jan hi dung kahisah nalai, tuni Pathen ni kitan kalel lheh jeng in. Tuni chu evangelist tenin phat alah ding ham tia chu kichol dinga kakigel a hile, jan hi chun nang joh in hinla neitiuvin. Pathen in jong seipeh ding, seidoh ding thu tampi eipeh ho kalunga hung kilang in, hinge kati jenge. Nop le da thu hipon, kanop mana hung ding kahipoi ti neina hethem peh uvin lang. Atah teng le, boi kiti jong le kaboi dehset in, kakom le kagel jin, Lamka sunga hi, Doctor Hegin tabanga boi midang um am tin kaga dah le ji nei le kahol ngo ji. Ji chu, iti kha khovah, iti kha khojing ham kahet ji lou chu, kei jan bu neh pung 8, pung 9, pung 10 hi ji ta na. Chi chu hi ji in. Jongle, Pathen in hiti dinga eisem ahi jeh in kakipah in. Eingansena bang bang chu kabol jom jing ahi, dia hi jeng e. Hinge, tuni hi Pathen in thu tampi eiseipeh ding ahin. Amasa in, ibol ngai bang uvin world news gasei u tiuve. International news kaga gel lai le jingkah a chun kalung ahung kilang in, international news nasei phat le athupi penpen nahaimil ji, atin, tin na, ipi ham athupi pen chu. Vannoi a um khalou, vannoi leiset sem, na, asunga um jouse thil ho geiya neipa in ahung vilna mun hi, vannoi events lah a thupi penpen ahi ti bon nagel doh lou ham. Vannoi ti phat le, America te le Russia te lunga hung gel paipai chu, o, tuni kho ahipoi, vannoi leiset sempan, chilai mun a hin, Kuki Zo chate, 26 October ni chu nana vil e, ti kahin phondoh ahi. Nam khat aumin, vannoi a mi hon amu noise mama jeng u, ija gel lou, amaho jong hopeless mama jeng, bol ding hetlou mana kitai tomtom jeng nam khat aumin. Bol ding jong helouva, mi bol ding seisei jeng, ama la kipan mongmong lou pasal tampi tah nei nam khat aumin. Mi mitmona jeng, seisei jeng, jingkah khovah nilhum kei a WhatsApp a natoh gunset a nei, pasal simseng lou nei nam khat aumin. Hiche ho nam chu, nam len tampi kithoina suhchimit gouvin. Hijongle, hiche nam sunga hin, nam neocha sunga jong chun, mi tampi hon, ijakai bolthei Pathen, ana heuvin, ana ging uvin, ana tahsan uvin, asei ngai uvin, ama ana bel uvin, kineosah tah in, ama abel uva ahile. Hitobang nam tampi na suhset got nam chu suhchimit mo hel in aum uve. Hiche nam chu aphat phat in vannoi leiset sempan angailut jeh chun avil jingin, adalha pon, anukhah pen ding chun vannoi a um khalou, aima tia um khalou um jong kit talou ding, 26 October ni chun ahung vil e. Avil chun amaho dingin athutem thon ngailou Pathen ahi jeh chun asei ban jom, mihem hon sumil jongle aman asumil pon ahin sei kit e. Pungkah thum lhing deh angailut anam mite toh akihoulimna chun thu tampi aseina lah a, tuni khoa nam mite nageldoh diu thu gup, thugil aum e. Hiche chu tunia kahin simdoh kit ding ahi e. 26 October, October 26, lhalui a Pathen in eihung vilnau chang 11 apat 13 tokah kahin sim ding ahi. Tun keima kakitepna thon pontin, nangho chunga jong kakitepna thon pontin, veuvin, nam lentah khat keiman katundoh ahin, ahin hiche nam lentah katundoh nam khun nahin hol diu ahi, Pathen loupi hen. Ajeh chu tahsa kalhen mite jong ama tahsa bangin akigelin, tuni lhagaova kalhen nangho jong ama lhagaova ahin kigel a, ama hinna peng ama nangho nahin panhu diu ahi. Ajeh chu kahou le kabeh Pathen chun hiche nam mite hi hung ti pontin, hiche nam mite hi kei dinga jong kanam mi ahi, ahung ti ding ahi. Ajeh chu aman amaho lungchanga jong keiman na katong tan, keiman kangailut chana, kakhohsah chana ngailu ding le khohsah dinga lungchanga hiche ngailutna le khohsahna chu keiman kakoi ahitai. Aman nam mite angai khohsah sanga jong keiman kalhen nam hi, nangho hi nahin ngailut joh diu ahi. Ajeh chu keiman na katoh ding tengle mihing kamanchah a na katoh ji ahin, keiman nam kalhen ding tengle mi kamanchah a kalhen ji ahi. Tunin nanghon ama lungchanga hiche kakoipeh lungchang sanga nangho a kakoi kalungchang hi asang joi. Loupina Pathen peuve. Chuchu October 26 a Hatchungnung Pathen in eihung phonpeh u ahin. November 1 ni chun vannoiya thanei pen hi koi ham, leiset chunga most powerful man on earth, Donald Trump, Donald J Trump. Na, US President pa, na, a 47 channa President pa hi. Aman a official page Twitter a hitin asun e, November 1, Kut nikho in, Kut chibai vang asut lou ahi ong. Hijongle hitin ahin sut e. Na, if the Nigerian government continues to allow the killings of Christians, the USA will immediately stop all aid and assistance to Nigeria and may very well go into that now disgraced country, guns a-blazing, to completely wipe out the Islamic terrorists who are committing these horrible atrocities. I'm hereby instructing our Department of War to prepare for possible war action. If we attack, it will be fast, vicious, and swift, just like the terrorist thugs attack our cherished Christians. Warning, atin, the Nigerian government better move fast. Ei pao a sei ding hile, i het diu khat chu Nigeria gam a hi Islam ho hat a, Islam ho hin tu chung keu hilou a phat tina hi Christian ho atha uva, asuh gimgim jeng u hi chu. Tu chung bou hilou chu na. Tunai cha chu khoh se behseh a. President ijat um vanga, Joe Biden um lai a jong hiche hi thilse bolna hi ana um jing jongle, tu chunga hi America hi Pathen in nasatah a lhagao lama halthahna ahin peh u toh kilhon a hi Christian te ngailutna nasa sema ahin nei u chu. Hichu kilhon a Nigeria gam a Islam pangal hon tiu te, ei het dingin. Christian ho asuhgim u chu athoh lel jeh a hitia asei chu. Nigeria government in nagam sunga hitabang thilse bol hon kangailut tah Christian ho suhgenthei thei jeng u hi nangah asah lou uva ahile, keima tah in thu kapeh ding, galbol department, ka department ho kahin sol ding, thal kalha khum ding u ahi. Khatna, hiche masanga kabol ding u chu, nangho kakithopi nau, sum le pai a kahin kithopina jouse chu kakhatan masat ding. Chujou tengle, akhoh ahile kasepai kahin sol ding. Guns a-blazing, ati chu na. Meichang pah lah ding ahi tina chu ipao a. Na. Hiche chu kahung ding u, chom a chom ding gangcha khat a kachai le diu ahi. Akihet uvin, warning ati a. Nakipat gang u ngai tia thu pe. Hiche chu CN, CBN news, news jouse a chu kisei jeng hi chu, thang jeng hi chu na. Nahet kha lou maithei chu na. 26 nia Pathen in asei chu amin phah lou pi chu, koidang aseina hilou pi chu nakihet tau. Na, CBN News in question agadoh ta chu, chu official tweet a koi jou a chu, office a gache uva, "On Nigeria, do you envisage US troops on the ground?" Ati le aman asei chu, America sepai ho chu nasol ding ham, Nigeria gam a tia ahile, aman, kasol ding lom tah ahi. Chukeu hilou thil dang bol ding jong kalung a kagel e, ati. Ajeh chu amahon Christian tampi athat tauve, kahesoh kei e. Chuteng le amaho kithopi gamdang jong tampi aum uve, thilse bol a. Hiche lang gam khu gam phalou tah ahiuve. They are killing the Christians and killing in large number. We are not going to allow that to happen. Christian chunga suhset suhgimna hi kon kaphal lou ding ahi ti. Na. Hiche President pa mama in khatvei ni lah chun India hung nom thu ahin sei chu. Na, India jong kavil nom e ati ta chu. Achuti ahile sopite ho, ima lai nei pouvin ipi ti diu tam, lamkai lunggel thei jouse jong hiche thu hi kathot gam tai na. Local news, national news a cheu hite, iheuve, date 6, date 7 chun, KNO UPF toh Government of India in talks anei uvin. Thuguh tampi um jongle mipi hetthei didol ahin sonau chu imu soh kei uve na. Thuguh ahipon, hin vel sei leng. Government of India in tu dinmun in policy ahin, gam suhkehna ding, Union Territories peh ding thu policy a jaopoi tia AK Mishra in asei a. Eiho lang ho chun, ahipoi. Government policy sanga thupi jo chu constitution ahin, danbu inei uve. Danbu dungjuia chu keiho hi, tuni khoa hi peh dia lom tah kahiuve, suhgenthei kahi tauvin, rights kanei uve tia hi pang uva hung kikhen u hi chu. Ase hilou pi chu. Na, ahivanga kasei jing banga chu, Asei diu dol cheh akisei chu ana. Government of India in jong eiho dinga thilpha agel poi tia eipao a kasei ji hi chu. Thil chi dan dungjuia chu tuchan a hi mu thei ahi na. Ipi ti le chi miho hi hung lhasam uvin tin, hung genthei uvin tin, hung lungneo uvin tin, kasei sei hung ngai dem tia ingau hi ba chu. Sopite ho lungneo thei hilou chu na, nahet u chu na le. Hatchungnung Pathen eivel u chu o. Ganhing del a hung kidel uva, May 3 apat May 7, May 9 chan, 2023. May 5 nia phai sunga houin jouse, chule mun tina in hal uva, tua hi houin maimai hi 360 val eikihalpeh u chu la. Chu chu koi koma, koi nahet ngai am, ahetsah di dol i um lou ham. Chu hi khol uva pha hilou ham. Lamkaite ho, Christian lamkai ho, KCLF ho kasei hi. Ipi naboipi u ham. Chulai a taona mun um sun tao jouse nei kham kham nalai ule ipi so diu ham. Option dan ngi nei uvam. Ina chuti jeh uva, ina chuti u chu la. Ina chuti jeh uva, min einoise uva. Ina chuti jeh uva, min, ina lou i houbung u, i houin u hal hatah a. Chuti bep bep a um dinga mipi ho napui got teitei nalai chu dih mong mong ham. Naki-oi u hinam kati chu. Hatchungnung Pathen in hung vil ta a, i not thah uva, taona hi Bible in, taona hi, tao jing dinga isei u. Kuki Zo Society a, nitina tao ding, tanti neilou a tao ding kiti hi First Thessalonians chapter 5 verse 17. Thessalonians bung thot khatna bung 5 chang 17 na chu. Tanti neilou in taovin, pray without ceasing. Mun dang a um am? Chulai mun a um chu la na. Taona ipoimo het soh kei u chu la, chulai mun khel khel a taona, tao khel a ngai poi tia MCS officer khat, kasopi tabanga kagel khat in asei chu o. Chulai bou a itao lou diu, street, kholai tina jong taona iman diu hi, ati chu o. Mun tina tao thei, ati le napan uvin taovin. Chulai nahung hin um jong, pan tang uvo napat lou piu chu la. Na. Sopite ho, ngol khon khon phat ahi tapoi. Mipi ho jong ching thei u ti. Tuni thu ikisei u nangai uva kona hi, ipi chu ipi ham nakihet diu chu. Na future diu na, nangman nakigel phat hita chu. Lamkai ho neipui apui uva, tuni chan gei a hi kikhen tel dia i um u chu. Lamkai jong itaopi diu, dem un kati na hilou pi chu. Lamkai thil bai hilou pi chu. Hilou, ikilamkai diu chu Pathen hatchungnung Pathen hi hi. Tuni thusei jou phat le nahet chen diu ahi. Ilhohboh Pathen eipeh pau hi mang hitiu ve. Mi seisei nung hi poi te na. Chi hi het u hi, hi sei diu. Abula introductory a kahin sei hin tin sopite ho. Tunia i topic diu chu ipi ham. Ipi sei diu tam. Tunin vang Pathen in business thu sei nati. Kidang nasa uva. Bible a business thu um chu. Eimite hi business i thep uva mo. Yo, business them lou. Hausat lei ding, a step um lou. Alom a lah ding. Kikoi tup chet ding. Inung langa mi khat in eilahpi kit thotho ding na. Chuchu i mentality u chu. Planning um lou. Business kichu step by step chi ding agil ji het ngai hi. Matthew bung 13 chang 44 apat 45 na hi simkhom ute sopite ho. Matthew bung 13. Eiho het thei ding keiman aging sim ing katin. Vana lenggam chu lou laiya gou kisel gup mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a chea anei jouse joh a, hiche lou chu kichoh jeng tobang ahi e. Sei kit inge, 44 na, Matthew bung 13, chang 44. Vana lenggam chu lou laiya gou kisel gup mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a chea anei jouse joh a, hiche lou chu akichoh jeng tobang ahi e. Hiche tobang khat chet chun anoiya sei kit in, vana lenggam ti chu vangam ti jeng ute eiho het dan in. Chu sumkolvei min twikoh chang manlu tah ahol tobang ahi e. Twikoh chang iti phat le English pao pearl song mantam tina tobang ahi. Amudoh phat in, twikoh chang chu amudoh phat in, ache loi in, anei jouse joh in, twikoh chang chu asa tai. Nahet them uva, sopite ho. Kasei jingin, Pathen in nam ngailutna le gam ngailutna hi gal a kona eipeh ahipoi, neo a kona hung kipea, hung kibilap ahin. Phulou helouva, galmiten gal eibolpeh uva chun, ima hilou kihechen tan, Pathen, ipi kabol diu tam, i katiu hitam, tia Pathen akidoh lai chun, Pathen in mun khat eikomo peh uve. Tua idinna mun, tua kadinna mun, tua umna mun hi Pathen in, chilai hi na solution diu. Na nam kitundohna diu chilai hi ti hetchenna eipeh jeh a chu chilai hi. Ima jouse sanga kagel thupi a, kasuhmil jeh a chiva kahung ji chu. Na, chi Bible hi vangam toh tekah ahi vanga, leiset thil a jong lah thei thil ni a iche khom ahile. Achuti ahile, tuni kho in, vangam chu lou laiya gou kiselguh mi khat in amudoh a, ima akhukhum a kipah tah a che a, anei jouse ajoh a, hiche lou chu kichoh jeng tobang ahi e. Ikidoh ngai sopite ho. Tuni kho, tulai ihinkho hi ipi ham i plan u? Koi koi ham ahausa nom? Hausat kichi chi ni aum tai, chilai a kona kahetdoh chu. Leiset a jong hausatna um in, vangam a jong hausatna um e. Eihung iluva Hatchungnung Pathen in, koima dang promise apepon, eiho nam bouseh tulai tah ahi. Leiset a jong iphatthei dingu, vangam a jong iphatthei diu promise um ahi. Achuti ahile, chilai mun hi Pathen eivilnau agil poi iti diu ham? Agil mama e na. Achutile, koi ham leiset toh vangam a hausat nom chu, ahausat nom jousen khut tung ute. Ibonchau hi chu na. Pathen eimelchih soh kei u hi chu. Mihon asei jiuvin, chiva hung ho bou chu vangam nakai diu ana kisei u adih poi ati jiuvin. Ken kasei chu chilai a taona lha ngai thei a, Pathen lhagao lha ngai thei chu mi pengthah ngen ahi jiu va vangam kai ding hiuve. Chilai a hung jiu va vangam kai ding ahipoi, alha ngai thei pau chu Pathen cha hinau vetsahna ahi na. Hijeh a chu vangam kai ding ho chacha hung ahi bouve. Na, koi ham vangam kai nom? Khut tung uvo. Ok, koi lha vo le? Koi ham ache masa nom? Na. Ache masa nom tampi um u chu kidang hi chu. Na, ibol thu hilou chu. America gam a pastor khat in koi koi vangam nakai nom uvam ati le khut atun song song uva. Koi ham ache masa nom nom uvin ati le koima pulpit lang achon lou chu. Tunia van chu tampin khut itun u chu la na. Nahet uva, Hebrew chapter 9 verse 28 a khu. Hebrew te bung 9 chang 28 na khu ipi asut ham tia ahile. Hin simdoh leng kicheh jo ding hi. Agil agil e sopite ho. Hebrew bung 9 chang 28 na hi a last part kahin sei ding hi. Chonset thu ahilouva, kinemtah a ama galdot jing ho, huhhingna pe dia anivei na hung ding ahi e. Chikhun ipi sei ham? Eihon ikihil nau chu, napengthah poupou le vangam nakai ding ahi, ikiti uva ahile na. Pengthah chu hinkhoa bol ding thil khat a ikoi uva, ibol chai phat ule, inom nom ibol jiuva, license to sin a inei u chu. Dih am? Hijeh a chu, khaini mom jong khoisah lou u, ju gatep jap jong khoisah lou, khatvei vei guh bol ding jong ikhoisah lou na. Ahivanga tunia khut tung jouse chu na, tampi na chu 100 val nahiu chu, tunia hin kikhom hi 1000 ilhin dih chat diu hin. 100 val khut natun u chu. Rapture phat teng le hin, koi ho chu, lahdoh a um ding ham? Na. Nahet them a, hinkho theng banga, Jesu hung kah ngah lel a ngah, eagerly English pao a khu, the word eagerly aman u chu. Jesu hung kah ngah lel tah a, hinkho manga, avan kisuh theng theng ho chu, bou chu, rapture a lahtou ding hi chu mem. Hiche na dinga chu, New Testament khu ja, bol le bol lou ding tampi kisun khu, kisutheng uvin, be holy as he who call is holy. Na, kisuhtheng ding apoimo dan asei jing khu la. Natahsa u Pathen Lhagao chenna hi First Corinth bung 3 chang 18, 19 asut chu la, bung 6 chang 17, 19 jong asut chu la. Natahsa u Pathen chenna hi, you are the temple of God. Pathen Lhagao chenna in hi chu, hiche bou chu houin khu hilou pi chu mem. Chilai a hi, hiche mun hoi jeh a Pathen Lhagao um a, vantil hon aumpi ding hile, building hi hoi a hoilou bou chu. Kichang hi ve ta. Abul lai dehset a chilai leitol ngen a kitou hi bou chu, chilai khu tarpaulin hi a, tunia chu nangho chair a natou hi a na, keiho che masa ho loi chu, chilai a hi, leisai lah a khat natou hi bou chu mem. Na, ahivanga Pathen a ve chu itahsa u chu. Koi hile hiche tahsa suse chu Pathen in asuhmang ding ahi ti chu mem. Tuni kho idam theilou u, ihao theilou u, igitlou piu, chu ipi jeh ham? Ineh le don ithen lou jeh u ahi sopite ho. Chep le mum ithen lou jeh u ahi. Hiche thu isei uvin, houbung dang in asei ngam tapoi, chilai mo a kiha sei pen ahi e. Ajeh chu eikou pau atheng in, Pathen in eiumpi uvin, aboh chu kiphalam ahi e. Chilai hung na ding jong, phatah a ngol a taona ikiman lou a le kiding ngam ji lou hi sopite ho. Mihem alhing umpoi, kei kalhing e katina ahipoi. Itahsa u jong athen angai e. Hitia theng sese lai hin teng ule, kingailutna um tave ta, Pathen Lhagao ichunga cheng ding ta chu. Tuni kho kilungto theilou nau, ilungthim set nau jong ineh le don ithen lou jeh u ahi bou chu sopite ho. Hiche pumpum a chu rapture a kikaitou ding vang chu kinep dau te kati hi. Penthahna dihtah inei le vang, judgment throne a um e, achai nikho teng le judge na kibol uvin tin, Jesu Christa huhhingna ichan hamham u le hin ti. Rapture a lah lou ding khu, mounu le moupa kicheng tabang bang ding hi chu. Mounu athen lou le moupa na kichenpi lou ding hi chu mem. Ne thim uva, chu kei sei hilou chu. Bible a jong chuva chu sei chu la, koi hile Jesu Christa hung ding ngah lel tah a um ho chu. Ahinkho kisuhtheng jing ho, leiset hina hinglou ho tina hi chu mem. Hiche kihil them leu hen tuni kho na, khaini mom jong na ngah ngam ding hi chu sopite ho. Ajeh chu business kati chu hi chu. Business kiti chu leiset a gou. Na, khonunga tonsot a hinna. Tonsot a inopsah ding igel a, ihetthem a hile leiset a pailhah ngam lel ding umlou tina hi chu mem. Hichu business ithem pouve katina hi chu. Leiset a inop nop a hin ding, vangvet ding, ithi ni le ithi jou le, ilhagao hoiya che ham kihe talou, pastor pan vang chu vangam a che ding banga sermon abol ding chu. Ahipoi sopite ho. Tuni khon Jesu Christa hung tale, lah toh a i um diu nam? Hichu thudang khat a sei a, English pao khu overcomers atiu chu. Overcomers ho chu rapture a kila tou ding. Na, adang ho huhhing chang lou ding tina ahipoi sopite ho. Hiche houbung jat chom chom in, seidan jat chom chom a sei uvin. Houbung dang, houbung hat tulai a lhagao a hing iti ho hin tua kasei hi asei u hi chu. Hiche sei uva kihambol uva, kisutheng uva inkhom anu hi uve. Na lung u dong u chu na, ipi ati le ipi seina ham nati u ta chu. Thil hi hon abailam lam a thu isei uva ahile, kokhuh a ikhel lhah diu chu. Isei dau uva inop nop a inkhom iman u ta chu. Tuni khoa chilai mun hi, mi tampi in agalvet a ibol a, ipom ngam lou ham iti ahile. Hou lamkai le hou gut hon adem ding mong hi chu. Bible a umsa chu. Ahivang mipi hon ibola amaho jop ham tile tua kathusei ho angai u, ajo jou lou jeh uva jop lou chu. Thil bai hilou hi chu. Na, ahivanga business kiti chu, gou kiti chu ijoa kasimdoh ta chu la. Lou laiya gou kisel gu amu phat a chu ima jouse pai ngam a. Anei jouse joh a chu lei lou chu achoh chu la. Ong vangam iche nom uva jongle, thudih kiseina mun chu ihol uva, lhagao natohna mun chu ihol uva, thil jouse ipai ngam uva ipom ngam u ngai tina ahi. Achuti lou ahile kicha dot dot a inkhom iman uva ahile, kana lou ding ahi tina ahi pai hi. Sopite ho, ijeh chu kasei ji hi in, koi hile, khaini mom, dum mom, chep mom ho geiya hi, vangam ikai lou diu ahi kati ahile, pastor khat pan naha, nasei ngam val e pa, Doctor Pu ati chu. Ale, ken jong kasei in, Pastor, poison ne chu ipi kiti ham tile suicide ahi, ati. Ale suicide bol ho chu vangam kai ding ham? Question hi pai chu na. Khaini mom chu vangam kai lou ding tile sei ha ha chu poison mom ne ho chu vangam kai ding ham? Khaini cover a khu, tobacco kills, tobacco causes painful death, thina ngen kisun hi bou chu la. Ati la poison kiti chu la na, Satan in min ngai tah a hin sem thu hi a na. Hichu kihil them u tin ngam chen pom leu hen. I society u tuni kham thei boi lou diu tina hi kit pai hi chu. Sacrifice um lou a chu achievement um thei lou hi chu ne. Pathen hing jui chun i suhtheng diu a lhing ki um lou hi chu. Ahivanga kasei hi e, hitabanga um ho jong Pathen hatna jal a koi kingol sai thei hi e. Hinkho theng man thei mama hi. Hijeh a hi nam sung hi Pathen in atheng dinga eidei uve. Lhagao a Pathen nam deilhen te ihiu ahi. Hijeh chun, sopite ho, tuni kho in business ithem pouve. Number one, pahcha lei ibol uve, sopite ho. Pahcha lei aphat louna hi ihet u chu na. Kasei in, pahcha lei bol hi thil dang jeh hipon, ivaichat jeh u ahiuve. Vaicha jousen jong abol poi. Mi vaicha tampi uvin pahcha lei bol nom u jongle abolna diu mun anei lou jeh uva abol lou ahi. Hijongle ivaichat behseh uva ibol hi, poverty is a curse kiti ahi. Christian khat kihia, pahcha lei bol kiti chu deium lou penpen khat chu ahi. Gaosap ichan nau, Pathen ipoimo nau khat hung hipai ahi. Hijeh a hi, tuni kho in, kaneo lai in, kanu le kapan vaicha in hahsa hon jongle, mi bol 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 hon poi in tuni kho in kapa jong kapahcha nom e, ama um tahih jongle. Tulai nikho in um henlang thinglhang gam a cheng le amani hin pahcha lei loi hon bol jongle bol dingin katahsan poi. Ajeh chu 1978, 1980s lai chun, Indira Gandhi hat lai chun, 1980s. Ipi abol ham Indira Gandhi in, India pumpi population atam behseh tai, sulhom ute, asuhlhomna dingin, tubal ligation. Numei ho chu anao nei thei nau aguipa khu kanpeh ding pasal ho a jong. Koi hitabang, tibang cha ni thum kalval nei lou ding. Koi tabang hitabang bol ho hi radio jong apeh uva sum jong apeh ji chu. Kanun ana sei jin. Kaloi hon akibol so so ken. Pathen in katao, Pathen in phasah jaja eipeh diu ahi. Tin Pathen kana tahsan in amo bol bol kana bol poi. Khonung in nang nahung peng e ti. Mi bol bol ana bol tale na. Tuni kho hi doctor khat imu inei lou diu dan ahi chu. Cha hauvin, cha hi chulai chun damsoh leng mi get, mi ko lang kahiuvin, tun mi gup kaum uvin, tuhin pasal thum kadam uvin, Pathen lungset in kabon uvin, gazetted officer kahiuvin. Kanumei teu, kaji pa teu toh, tichun, ama ama kitoudel thei soh kei uve Pathen jal in na. Hinlah, aloi apai, hitia ana bol ho, kahet ho chu, koima chate lolhing kamu lou chu. Chuchu hi business kati chu na. Pathen a lhagao a business pa chu na. Sacrifice angai sopite ho. Pathen phattheiboh ichan a hile tunia ipailhah thei lou, chonsetna ho, neh le bom ho, geiya jong ipailhah ngam u ngai ahi. Chuchu Pathen lunglam hi chu la. Na. Poison ne chu Pathen kipah ding ham, kipah ponte. Hijeh chun hah jongle. Thuguh thilguh chu inei ahile pom ngam ngai hi chu, sacrifice ngam ngai hi. Tunia inam miten ibol u ngai hi chu hi. Chu challenge kabol nahiuve, sopite ho. Tuni kho in pahcha lei ibol uvin, chulanga pahcha itu uvin, chulanga rehab center itu itu jeng uve. Pahcha lei habol se dan uvin rehab center a full in, niseh kami clinic a, kami vetna hoa, hospital hoa, ka admission a jong. Tichun khamthei toh related ngen hi atam jo hitai. Dau me. Operation kabolna jong, mi nga operation kabol le khat chu hepatitis C ana hi teitei ji chu. Keiho dinga, surgeon dinga jong tijat um tah society hi tau chu. Ihelou kah kikiah thei jong virus kichu thei jeng hi chu. Pathen venna jal a keiho kapan hamham thu hi ana. Jat dang ten hepatitis B, C, HIV hung um a le tham ngam ji lou chu. Ha ven a kiven u keiho kamo bol bol jeng, taona kakiman uva. Na. Society u chi ta chu. Jan hi jong, damlou khat ahin puiuvin, khat vei ni jong puiuvin. Jan hi chun, rehab center a mi ijat um tile, mi 178. Rehab center khat a um. Khat vei nin jong, evangelist khat, kaloite khat kamupi kit in. Ijat nakoi tam ti, amasa chu 20 koi, tuin 70 kalhing tai ti. Gong li di cha ta, navet thei nahi tai, ti se ta nakilou tai. Kati peh chu. Asugin upai um hi ti chu. Rehab center hi, gal masanga chu sagi ham inei uva, tua hi 20 lang inei tau. Khut ibeh diu ham. Ikipa diu ham. Ipi jeh ham. Business ithep lou jeh u chu. Na, haolei ding igot uva, achaina ichate u chiva uma, isum mudoh jouse u amaho rehab center a ikoi kit u. I society sum jouse chi jeng. Khatpa jong chu kum khat val ta, ahung potdoh le, lha thum pha, lha thum jou a kipan kit. Chitu chu ijeng, naodon a idon thom ahi ngai ta chu rehab a. A fee chu ijat, 5000 pat 7000 lhasia ana pe di. Ahung potdoh pha pha le kithah pat jin a. Chi kalval a business flop um di ham kati chu. Na, lunggel det det u te sopite ho. Chulai mun a hin khamthei bol tampi, ahinkho kikhel a, khaini mom tampi ahinkho kikhel a, number 4 kikap gei a, Anga tampi kahei sopite ho. Kei kom tah jong hung sei uve na. Phone a ngai a, na thusei u kangai uva konin jong kakhaini bom kangol e hung ti jong um ahi e. Pathen loupi hen. Achuti ahile, tuni khoa koi pou. Hougut hin, hougut lou hin, lamkai hin, milham hijongle chun. Hitabang, hinkho kikhelna mun, taona kineina jing mun nadem thei ahile. Khosunga, Lamka sunga vahle le khamthei bol ho khun, okay natiu nahi, napachat u tina ahi. Kikhelna nadem, nadeilou tina ahi. Rehab center pung cheh cheh nati nau ahi tia kalah ahi sopite ho. Kigel phau hitiuve. Sopite ho. Mark bung 8 chang 36. Ipi kisun am? Ahe na um uvam, Mark bung 8 chang 36 a khu. Mark bung 8 chang 36 a khu. Mihem khat in vannoi leiset nei henlang alhagao chan tale adinga ipi pha am, phachom aham, ati nasun e. Sopite ho, tuni khoin, kei lhagao toh ihet dingu, neopi lhagao hi Pathen mitmu a hoiche len jo am. Kibang chu na Pathen angailut chu. America te lhagao toh eiho lhagao hoiche value jo am Pathen a dinga. Thakhat ahi e, sopite ho. Achutile Pathen in angailut uva, ihung vil uva ahile, ahithei mong mong ahi e, Pathen a dinga mi mantam ihiuve. Pathen in eihung vil nau jong asei ji tan, nalhagao khat aman sangin vannoi pumpi mang le kalunglam ahi joi ati ahi. Eingailut dan dan, hitabang eingailut Pathen nei jeh uvin namin thangvah uve. Sopite ho, ijon kasei tan, Tracy in jong alasahna, chuchun asa tan, Hebrew bung 9 chang 28 a, vangam angaithu Pathen la ahin sahpeh tai. Hitia hi Pathen ngah lel punga hinkho iman teng ule. Pathen a dinga deium tah, alunglam tah a hinkho mang ihi diu ahi. Sopite ho, Rom bung 8 chang 18 na ipi kisun am? Rom bung 8 chang 18 na. Rom bung 8 chang 18 na khatvei hin sim inge. Tulaiya ithoh genthei nau hi khonung teng iheng uva hung kiphongdoh ding loupina chutoh tekah thei in kagel poi. Sopite ho, genthei kisauve. Chilai hung ho jong tampi ho igenthei uve. Nupa pa hung thei ho nahampha uvin nom nasauve. Na hahsatah a achangseh a hung jong itam uve. Nupi ajipa in akhen nom leu, agihna chang jong tampi aum uve. Kei koma jong ahung jiuve. Ajipa houbung lamkai hia ahivanga Pathen lhagao vilna thu janom mong mong lou jong aumin nupi alhi soh soh jong tampi aum uve. Hiche ho jouse igeldoh diu aume. Tulaiya ithoh genthei nau hi khonung teng iheng uva hung kiphongdoh ding loupina chutoh tekah thei in kagel poi. Sopite ho, Pathen in eihung vil nau agil e. Tuni hon Pathen in eihung vil mong mong uve. Pathen mong mong in eidinpi uve. Chilai mun mong mong hung hi Pathen mong mong ahi ti hi. Sopite ho, ibola ikihet mochah thei diu ham? Hiche chu eiho dinga akiselguh gou kiti chu ahi e. Leiset a dinga jong idamna diu, ihuhhingna diu ahi e. Min eingailutna diu jong thil dang ahipoi. Pathen in eihung vil nam ti jeh uva bou min eikhohsah diu ahi chu. Kuki hi jeh u ham, Zomi kiti jeh u ham, ipi jeh ham a ihung lungset diu hilou hel ahi e. Pathen in eihung vil pau hi kidang ahinsah uva, Pathen alungsunga ana hin toh a, hichea chu eilungset diu bou ahi. Hiche hi gou kisel eiho dinga. Achutia le chea hung hi mun danga che toh ipi kikhetna um am? Kasei tai sopite ho. Taona um jingna mun ahi e. Chilai mun hunga evangelist ho lamkai hon akihoupi khel khel angaipoi. Keima feeling vang, chea kahung ngai le Pathen in lhagao in natong e ti hi ka feel thei chu. Kalhahsam nom jongle hettheina eipeh a. Chilai muna kahunga kakitao a, kadampi ji ta chu. Na, Pathen mun thenga eilhenpeh u ahi chilai hi. Chonset midang naseipeh ngamlou, lhahsamna nanei um jongle nahung kitao thei hi. Pathen in chilai najahpeh ding, vantil hon natoh ding, Lhagao gilou na chunga thaneina um jongle, evangelist teni khelkhel in tao hih jongle, nang na kitao le, na dalhah diu ahi. Keima own experience e sopite ho. Gihtah a na hung jongle, chilai mun a na hung tao ahile na kile teng le, jangkhai thei na chi. Na, mihem hina chu lhahsamna um ji chu, kilhu ji, kilhadai kha ji. Na, ahivanga chilai a tao hi, agilna thupi hi. Hijeh a Kuki Zo chate dinga, gou kiselguh eiho dinga hiche vai, chilai mun hi, tahsa jong kithodohna ding u, lhagao a jong ihinna diu. Ahile tuni kho ipi hung kiseipeh tam. Ichih thei u ngai ta chu la. Tulai in jong, iheuvin, houbung tina, mi achin seminar abol uvin. Chilai demna kisalel tampi aume. Na, lekha jong aso uvin. Soi kibol thu pouva lekha kiso jong aumin. Na, gambih in thu aso a, asoi chu, asoi kaipa soina hilou jong um chu la. Ken proof kanei chu me, koima kasosal nom lou chu. Kakhol chen hi chu, seileng na jao cha di hi chu me. Ipi bola na, ipi bola kinei nei ham, hitabang ho lamkai ho chun kati chu. Mi jouse selou pi chu, khat le nin naset jeh uva, mi jouse napuiset got ui bou chu. Chuti a mipi hon nagel diu chu, ho lamkai ho jeh a vangam kai di hilou chu, nang le Pathen relation kah hi chu. Hijeh a Pathen in chilai mun a hi kisemphatna dinga mun eipeh u chu o. Pathen lhagao natohna hi chu. Pathen vantil ho umna. Phatah a nakitao ahile, nache teng jongle vantil hon najui a, naven lhung kei thei di dinmun hi nalai hi chu. Vantil a simseng lou eikoi peh u hi sopite ho. Hiche gou kikhol gu. Ei kihilse go, ei kipui go hi, ichih thei momo ngai hi sopite ho. Hijeh a hin, ipi bolna ham kahet lou hi. Kei ibola chea kading ham sopite ho. Tuni khoa hi, kaho lamkai e. Ahilou le, hiche taona mun sulha lai dinga kisalel ho hi. Khatvei, idinmun u kikhel leu hen ipi ti dem ti kagel kom um hi chu. Kakiletsahna hilou pi chu. Mihem gel a. Na, Pathen cha kahi jeh a Pathen loupina dinga kasei chu. Tunia hiche taona mun dema, Pathen lhagao natoh dema kisalel ho lamkai ho chu. Tuni khoin tahsa hinkho dol a kachan dinmun ka status le kanei, themkhat kanei ho beh, ka service ho beh nei u hen lang hile. Chilai a hung di mi jat um dem ti hi kagel kom um chu. Ajeh chu, akisalel nau thilbol ho hi nam ngailutna natoh hilou pi chu. Nam ngailutna hile Pathen ibel ding u, athil chu hitalou a mihem hinkho ijat kikhel a, mihem ijat in kipana nei ham ati behseh chu kipapi diu chu na. Ijou a hallelujah amen isao chu ikipau chu la na, nom chu la na. Ale mi lungtheng ho chu nei kipapi diu chu la. Na. Diam kasei hi. Achuti ahile, kei tuni khoin, mihem hina in, officer khat kahin, gazetted officer khat kahin, in le lou kanei in, service kanei in, kaloinu jong service anei in. Hinkho nomtah kaman thei dol hi chu. Ahivanga kei bouseh nop kasa a, selfish tah a hinkho kaman ding chu kei, Pathen cha kahi jeh a kanop lou chu. Kanam mite genthei ding chu thopi tange kati hi. Hijeh a hi tuni khoa hin. Hitabang. Pathen loupina dinga kasei sopite ho. Ijole, ahilou lou nei sei koisah kit un tin na. Kalungdong jeh a kasei hi chu sopite ho. Hitabang lamkai, na ngailu tahtah lou ho, nung na jui ding ham, tuni khoa Pathen in ngansena nei a chilai dinsah a, kakisuhgimna hi nahet them uva, Pathen joh chu na bel uva, hoi ding, nangho dinga na future dinga ipi pha diam ti question kabol nom hi chu. Ajeh chu, nikhat nini thu hitapon, kum ni val thil hita chu. Hijeh a chu Pathen in asei in, nangho tahsan ho jong nachung uva kalung lhaisel in, nangho jal a vang nam katun ding ahi ti ve. Pathen jal in kipa. Sopite ho, eiho atahsan ho jal a Pathen nam atun thei mama hi, alhingset ahitai ti chu tu chunga chu na. Ahivanga thudoh um ji chu, nanam pumpi un kavilna nahe tahsan phat teng ule ti khat jong um kit chu na. Question khat um hi chu sopite ho. Na, Pathen in thil kidang atoh nom hi chu. Ahin toh phat teng le nam pumpi in akidang tave in ti theina ding uva hi na. Pathen vilna hi hung khel khel hi jongle tahsan a pumkhat kiti khat um chu thil hi. Nisa hi asolam a hung soh ding chu alangkhat a sei chin ga kisei le, Copernicus kiti pa hi in kahe in, ama hin leiset hi alum e ati ahile, min asugenthei lou chu. Chi khang lai a chu. Mi ho chu gammang a che di jong kichao, kiche hen lang le kikhe khe lha khante tiu chu. Leiset hi flat ahi ti chu mai. Amai hi. Na, atiu va, vahdoh ngam lou chu. Aman vang. Twipi avet ahile, kong ho hung dan khu ahin mu a, kona chu. Oh, leiset vang hi round ahi nai ati ahile. Na, ahivang Kharon atahsan lou, atahsan lou vanga, aseipa chu dih thotho hi chu. Tahsan le tahsan lou thu hilou, tuni kho Pathen in eivil nau pa hi. Nangin tahsan in tahsan hih jongle chun, ahina chu mang lou ding ahi. Sopite ho, seithem vang, seithem lou vang ahipoi. Ka nam mite ka ngailut jeh a ka sei nahi uve, ngol sot tapou te. I nam pumpi uva i het u ngai e. I pom uva chilai a gatao te mi jaja iti dol ding ham tia na lungdong u hi. Abol dan um mama inte. Amasa na lamkai te hung khom in hung tao khom uvin kingailutna, lhagao na peng uve ti hi thupeh ahi. Tuchan a i nit lou thupeh ahi. Ho lamkai te hung kou khom uvin, hung tao khom uvin, keima khat kahi bangin amaho jong khat ahi ngai uve. Abung bunga kikhen u kei dinga kalhisona pen ahi ti chu 2023 message hita chu. Ignore i bol phat uva, 2024 message chu ipi ham, ho lamkai ho jong, kei a dingin thakhat nahi uve. Na, ijole neopi toh kei thakhat kahi tabanga chu. Na, Pathen in talent eimatsah pau, Matthew 25 a i vet ahile talent chom chom eimatsah uva, ngansena chom chom eipeh pau hi bou chu i kikhet nau chu. Hiche chu a fail i um tauve. I fail tah jeh chun 2024 in na kibang tauve, nanghon. Na, amaho boipi ta hih uvin eitiu phat um chu la na. Kei a dingin ho lamkai le lamkai hih jongle thakhat nahi uvin na kibang tauve. Ka kouna sang tapouve, gup vei ka kouvin, thum vei bou hung uvin, thum vei einot tauve ti chu. Ale tukum a hi ipi sei ta. Ka thaonu ho chan gei asei ta chu na le, tu chunga chu. Ima jouse, nanghon kisimdoh uvin, ken nang na kasai na simdoh peh pouvin, kikhol uvin. Hijongle athupi pen chu, amahon abol ding dol abol uve. Ka nam mipi ten iti na pum uvam ti question hi ken kasei. Tuni khoin, koima nei sol a cheva hung kahi pon, koima maipha ve kahi pon, i nam khankho ding gel jeh a, chilai a kadin hi chu. Tunin sam kahoi sauvin, ijeh chun kahung le asam jong asao tai natiuvin kanunga nakihou sou sou uvin na. Nei pachat u ham, nei nuisat u ham, nei ngailut u ham kahet lou hi. Kajah vang kajah chu na thusei chu. Kei tabang bang mi 100 val in pasal, Kuki Zo pasal hon sam kahoi sao e tunin Pathen. Pathen henga katahsan nau vetsahna. Na, amaho ding khut beng u teuve. No pain, no gain, kihambolna louva ima peng lou ding ahi. Na mi ngailut ahile so ngai e tia kaso hi kihon. WhatsApp a jan kho kho ima kisei nom talou chu chihoi bol ahile. Na, Pathen kibel a kihambol ta chu. WhatsApp a kum thum na in seiva ipi a kikhel nau ma ahi di chu hi tho chu la. Tuchan gei nahet lou chu la na, nangol dan dan chu. Naji nacha tong phat man lou hela pasal ngen nilhum kei kei a jingkah a message pa i vet a type pet ta kimu nilhah lang duty hung joi hung le a type mama chun message dang ana type message 1000 ana val ji ta chu. Chuchu bou chu hinkho hi na. Imo hin hin jing u. Hithei lou chu sopite ho. Tuni kho sopite ho lunggil tah a i gel diu pakhat aume. Question khat kadoh ding ahi ve. Tuni khoin chilai mun dem ha kidemna hin. Ho lamkai hoa kona itia dem uvam, nahet uvam? Itia dem uvam? Ipi jeh a pom lou ham? Ipi point a chu apom lou uva dem u ham, adeh u ham? Houbung kei ding deilou jeh. Adang la? Adang la? Point khat, prize kapeh ding. Ha? Bible a umpoi. Bible khel a. Adih tho nan. Ipi jeh a? Hinge. Hiche seithei nalai ho vang chun news asim lou hinte. Eihon chu jong kihaimil ta na, chu ahung lang lang chu. Nuijat um ta e, Koubru toh Shiva hi ahung lam jong kihe talou chu. History hi tabou chu, chapter close. 2023 December 5 a chu kichai ta chu. Chu seithei thei nalai ho chu na. Lekha sim ji hetlou hinte tin koi ute. Hichua evangelist pu sei chu dih chat ahivanga kasei dih jep hoi jeh a kasei nom chu Bible toh kitoh poi tiu chu. Na, Bible kalval chu next year hijongle Bible toh kitoh poi, Bible a um poi ati chu na. Chulai a um Pathen vilna in Pathen lhagao in ipi sei am? Chu kahung vilna hi vannoi kapeh lekhabu a jong kasutsah poi. Leiset kisem til a kona nangho kavilna diu hi kakoisa ahi, ati chu. 20 September nia hitia sut ahi. Tunin hichan geiya kangailut a kavilna ho jong nangmaho namsung mama keima dehna in namang uvin. Iti dana vannoi leiset pumpia nam hijat Pathen hou le ama vahchoi, ama uma, eiho nam bouseh atuma eingailut uva, eihil uva, eilungset ding ham natiuvin, keima in eideh nalai uve. O mi lungtah ho, na, aseikhai na. Tunin kingaito phauvin, napu napao teu khanglai lungput pua, nalungtahna ho. Tunia keiman kahung vilna hi, ngailutna jala semtil a pat a, tunia nangho kadei lhenna diu nikho ho jong, keiman kagontohsa kana koisa hitabouve. Masanglai napu napa te ho, chonna lungput napuvin, o mi lungtah te avelin asei. Kingaito phauvin. Hiche vannoi chitin namtin kisema, vannoi kaphudet a, hi, tunia ka-o a, kahung vilna ding nikho phat ho jong, keiman kana lhensa ahitai. Hijeh chun keima kitepna thon pontin, hiche nikho ho hi atil abul a kona keiman kana phudetsa ahitan, keima Alpha le Omega na Pathen u kakitepna thon pontin, cross a vannoi kalhatdoh ding kakitepna jong athon pon, tu nikho a lhagao khanga, lhagao va ka-o a kahung vil dinga kakitepna nikho jong athon poi. Sopite ho, ihung vil nau hi, phat dang a jong chun aseiyin, vannoi kapeh lekhabu a kasun pon, ana sun taleng miho lungthim se hon, nahin suhchimit diu, nahin engse diu ahi ti chu na. Hijeh a chu Bible a namu lou hi chu la. Sopite ho, khatvei ga ding ute, kahin chai ding ahi. Nangaichim tauva kangah ding tam? Okay. Hijeh chun sopite ho, tuni khoa chilai a hung hon, ibol phauve, kisumil pou hitiuve. Gou kisel guh mu a, pomchah ho hiuve. Na, khut beng ute. Mi nei pahcha hiu jongle eiho kipahcha jiu te na. Ajeh chu, thilpha, thilhoi kiti hi, apom le ahe tam ji lou mong ahi nai. Ivangphauve, hettheina Pathen eipeh jal uvin. Sopite ho, tou ta hitiuve. Tou te. Tua hi. Houhil hon, seminar bol hon, asei thupi pen u chu iseidoh tauve. Bible toh kitoh poi atiu hi. Very, very tricky ahi e sopite ho. Jui a bai a bai hi. Thang eikikampiu chu. Na, thang eikampiu chu. Bible toh kitoh poi atiu khun. Pathen a kon ahipoi ati nau hilou chu. Nahet them uva? Houlhacha hon chiva Pathen lhagao vil hi na, adeh hon kati hi. Houlhacha tampi eiho toh, ahet them a ilamkai u tampi um e, amaho jal in Pathen min ithangvah uve. Tuni khoa adem hon asei chu ipi ham tia ahile, Bible toh akitoh poi atiu chu. Bible toh akitoh poi tiu khu, eipao he jousen nahet diu chu. Pathen ahipoi tina hilou ahi ti chu nahet diu chu. Kicheh a. Pathen a kon ahipoi ti lou chu. Asei kha uvam, kei het a vang asei kha lou. Asei uvam. Pathen a kon ahipoi atiu va ahile na, kei koma vang sei ngam lou chu kakihoupi ho. Pathen a kon ahipoi atiu va ahile vang chu asei val behseh u tina ahitai. Asei uva ahile, direct a Pathen a challenge u tina hi pai jeng ahi. Agu na ding ahi sopite ho. Lhagao Theng dem kiti chu amo hi jeng hita ahi. Ajeh chu Bible toh kitoh poi ti jongle kitoh dan dan chu tua in sei diu hi a. Pathen a kon ahipoi ti pa chu, Pathen a kon ahipoi ti le Satan a kon ahi tina ahi chu, indirectly a. Ati le Satan ho chu, mi hi jaja in hallelujah sap ngai am, history a um kha am. Satan ho hon Pathen la sa kha uvam, history a um kha am. Satan ho hon khamthei khaini adem kha uvam. Satan ho ho pengthah kha uvam. I don't think so. Achule mipi ho chun, napom diu, napom diu, kadoh nahi chu, i future hi ho khut a um hi chu. Hitabang mihem ho chu nakilhepsah diu ham kati chu. Lhohboi nei chu la na. Masang lai thu hihen lang, Thu kisei son son hile, thu khat hin tulai technology khang hita a, YouTube namu chu la live a. Jesu mina kisudam ho jong chu live a um hi chu la. Kamu kasei son le nadem thei chu la. First in a namit namu chu, Jesu chu ni um ham. Jesu mina lhagao boh kideldoh. Keiman kajen dam jou lou jong kamasang tah a, Jesu mina dam thei chu la kaose bol. Doctor hon katho thei lou. Hiche chu Satan ho, Satan a kon hi ti thei uva ahile chun hitabang sei ho chu apet pet a del a deldoh ding chu. Chu nabol ngam lou uva ahile. Nabol ngam lou uva ahile. Nabol ngam lou uva ahile future umlou hi jeng ba chu sopite ho. Mihem nahi lou pi chu. Pathen a kon ahipoi tia ahile mi sang val hi tua live a mi 500 val na vet mai thei chu. 1000 val na live vet mai thei. Khonung teng le mi sang som som nin jong tua thu kisei ho in vet nalai ding chu. Achutia ahile na sopite ho. Ti tunia hi kei kanop a kahung din hilou pi chu. Thil kamu chen kanei hi chu. I nam kangailut chu mem. I future ding kagel hi chu mem. I melmate hinkho jong kahet hi chu mem. Alunggel u jong kahet hi chu. Pathen tailou umpoi, chilai mun tailou umpoi kati hi chu. Hitia hitabang thu sei lhang le ho loi chun, mihem i va mihem nam ngailu hile keiho jong nangho nam mi kahi tau chu chuvang sei sei hi. Tuni hi ni 800 jen kitao hita chu history a um khalou hi chu mem. History record break kidel hilou pi chu. Eipu u khat um kijui hi chu. Ani kho kiboipi hilou chu. Achule 800 jen tao khom ho chu Satan in apui hoi a tao hi nati nau chu la. Chuchu logic jong chu mangtang bou na. Logic jong mang uvo, Kuki Zo chate. Mi na kilhep sah sah u chu dihlou hi. Dindoh phat ngai hita chu. Hitabang sei u chu peh pen, pehdoh tau kati chu. Kei um lang kapeh di chu. Houin sunga jong, pastor khat in, boi masanga jong chu, thu asei a, houbung khat thu asei a, sei suh sei tou ma houbung jouse adem a, pungkah khat sunga, koiman athusei hetlou chu la. Achaina ta, cha o adon peh uva hou lamkai ho. Kei kachea, pastor ipi nasei ham, neihil chen kati, sei di hetlou, maisan jing chu la. Dingdoh lang question bol tou. Thudoh bol tou. Satan hou hen atiu le, Satan chu gathat mit tau. Hin sol tau chiva. Ibola chu pungkah ni sung chu athusei nangai uva, asuhsah umlou uva nalung sol jiu na. Hitia kihol ngol ngol phat hitalou pi chu mem. Sopite ho, pasal ho kati nahiu chu na, adehset a. Hitabang ho chu ibola entertain nabol bol ham kati chu. Chi houbung hilou pi chu mem, chiva kidong leng, denomination jouse kikim di hi bou chu. Loitum sem kihilou chu mem. Kiboipi lou pi chu. Hichi dam pachat jen het theilou vai le. 800 jen tao khom thei chu Bible le Bible lou thu sei thei hitalou pi chu mem. Satan in abol thei poi ti heleu chun hijing hi chu mem. Pathen in ijakai bol thei nei hilou ham. Tuni khoa dem dem kaloi kapai ho jong. Jan hi lah jong chun. Aumin, MTh kajil e tiuvin. Kei jong jong sei sei uvin. Question kadoh phat teng le answer abol lou. Li vei kadoh hita chu. Pathen in separate ministration eipeh thei diu vem ti question kadoh phat le thip ji jiu chu. Na, henge ti ngam lou piu chu mem mi ho loi chu. Theory hi bou chu. Pathen thu sei sei a tahsanna umlou chu mem. Kei tuni ho hi. Loi chunga lekha simpa chiva kadin thei hi ipi jeh ham. Kahinkhoa faith, faith, Pathen tahsan kiti pa hi. Exercise kahin bol bol a Pathen tuni chana chilai eipui chu mem. Hichi ka Pathen chu kaseipeh nahiu chu o. Hichi Pathen chu chilai a hung vil ji pa hi katipeh nahiu chu mem. Hipa chun nachung thu sei diu mi kakoi e tiu le khol ta vang o. Hichipa chun iti, ipi het nom a mei ho a kona paper kisem tau te. Ahung hung phat le peh jeng ding radio te, data ima kahepoi, seikhom u te kati chu, kei jong kahet lou hi chu. Pathen in nam atundoh ding a le homework apeh hi chu mem. Eihon ibol diu thil um hi chu. Chuchu ikhol diu hi chu mem. Imo dem uva ahile chun bol ding ihet lou ding u. A message chu imansah diu hi chu. Mo hin hin tapou te, phat inei tapou, genthei sot behseh uve. IDP ho genthei sot val tai. Nang le in le lou nanei mana chu nakilou chalsah mi nalhep lhep ding hilou chu. Chuti nabol diu le, seikhom u te, kei jong kitou tange kati nom ahi. Na, hitia chu ikidem uva, i hope nation chu ikisat tha mit got got uva ahile na. Ipi ham. Khang uva kikhai lih ding kigo hi bou chu mem. Sopite ho. Exodus a Bible toh kitoh dan themkhat Pathen in eivil nau hi seingai hijongle, tumasang jong Hindu sakho toh, Eite kah u khat ana um kit tan YouTube a pachat um lheh jeng ngai vang ka ngai poi na sei di jouse ka he na. Hindutva toh, eiho town ho hi, Hindu sakho chet hi, hung kiti khum kit nalai hi chu na. Hitabang mi ho ho jong chu, lungset um tah hiuve. Pathen in na, lhagao jat jat eisol peh u chu, i join le seng kati na. Pathen in lhagao gilou vantil ho jong amaho a, ama hi chu min Pathen a loupi dan dan chu. Thil ho jong bol in ati chu, thil phalou bol dinga angansei le abol jeng u hi chu. Ama hi chu min tabang ijakai bol thei Pathen hi chu min. Bible a um soh kei hi chu. Saul, sungol pa jong chu Pathen a kon lhagao gilou kiti chu. Job gatempa Satan jong chu nivei jen. Bung 1 a, Job bung 1 a, chang 8 chang 9 a, Job lhepna ding, patepna ding Pathen a kona permission aga kilah chu. Hung kile kit a, chapter 2 a jong vel ni permission hung kilah kit. Khatvei na jo lou jeh a. Na, Ahab, themgao 400 ho chu, Zedekiah lamkaina ho jouse chu, asungol dinga lhagao gilou khat, vana kona Pathen phalna ga kilah a, amaho ga sungol chu la. Vantil gilou hi chu min. Achutia hile, hitabang lhagao Pathen a phat phat a eisol peh u ta chu. Na, Shiva Cobra hitan, tumasangin jong, Lengpi pu atiu khat, amin ama kisei dan a anopna phat chu ahin sol tai. Hichepa chu, kei jong, ijakai ima jouse doh thei jouse kadoh chu. Aning kana kiseipeh lou diu chu. Tu jingkah kahung lhun lhun a jong, report um ta chu. Kani lei bol lang ho jong, pahcha lei bol hon, boina jat jat ato ho jong se chu na. Thugum hi chu kaseidoh thei lou hi chu. Keiman Pathen kathangvah u hi chu. Natong um ahi chu. Pathen in angansei natong um hi chu. Vantil ho hilou pi chu. Eiho vantil, eiho veng ho hilou pi chu. Pathen a thuneina bol in ati chu abol u hi chu. Chalha hi chu. Na success lou diu chu. Pahcha lei bol bol ho jong nangah u ngai hi chu. Nangho chama nangah lou le force a nangah u ngai. Ti chu Pathen natoh e, ngailut mong mong e Pathen in na. Hijeh chun, tumasangin jong YouTube khat a mi khat in sangkhol a sana khat in. Dem atin ahin dem kin ken kangai deh poi, tampi hon napon nauve ken kangai lou chu. Ngaina ding Pathen lhagao neipeh talou pi chu. Hiche bang chu, Lengpi pu in kei a he hichepa chu, abol di dol abol he limsah hiu nati chu. Na, avan sei pong kati, hiche chu he nahethem u vo. Jan hi dunga audio a hin bolpa video a Hindu tipa jong chu na. Alona jeh umlou hi, amo pong dem hi, asuhsah umlou hi, donse hiu neitiu ba chu. Na, amin ho kaphah nom poi, kei min phah kham hi pouve, ima hi pouve ken. Na, suhthupi ngai poi. Hethem jing uvin, anom nom sei uhen. Amon eidem lai chan uva eiho ilo, i prize diu len cheh cheh hi bou chu. I pachat diu hi, in ha dem cheh cheh uhen na, eiho chu lai det cheh cheh diu ken anom kisa cheh cheh. Prize diu chu len di chu Pathen in kapeh dia tile ipeh diu chu. Lhep ngai lou hi chu. Hijeh chun Exodus a Pathen in Hebrew mite ahin puidoh tai. Kidang tah in. Eiho jong Pathen in milim ho ho toh eikhen theng uve. Eikhen theng jou chun Pathen in ipi bol am, Exodus bung 9 chang 13 na chun. Gel akhetsah e, melmate gotna in. Sopite ho, Pathen in signal eipeh u chu. May 5 2024 a, ijou chun kasei tan, May 5 2023 a chu. Phai sunga houin jouse ihal lhah peh u chu. May 5 ni mama chu, gel len tahtah, sel khat changa len jong aume tiu chu. Phai sunga den, set a gari jouse, polanga kikoi jouse chu, suhset chu. Na, gel len kiti hi, scholar hon aseina chu Pathen in nam khat akithopi dinga, khat agot di tengle aman masat pen chu gel len ho ahi nom je ti chu. Aban um ding tina hi chu, to be continued tina hi ti chu. Aban um ding ahi, natna hi leng ima jouse, twipi jong aman tah chu, twi le da May 28 ni a go jua. Nikhat bouseh jou ahile, phai sunga chup chu la. Kumseh a, gaosapna chang hitauve, kumseh a boi diu ahi tia, tukum a jong boi kit thotho, May kichai a chu, abep bep hi kit chu. Eiho bol hilou pi sopite ho. Bible a um ahi, Bible a Exodus a Pathen natoh chu tun jong atong e katina ahi. Bible toh kitoh e. Sopite ho, Bible toh kitoh e. Exodus bung 14 chang 19 na chun, vantil meilom in akilah in, Michael vantil tiu te, eihon ihet him uve. Pathen vantil gal lamkaipa ti chu. Na, gal lamkaipa chu koi ham, Pathen chilai ka Michael vantil ahi ti chu. Bible a vang chu Michael ati lou pi chu Exodus a chu. Hichu meilom in akilah in, gal asatpi uve. Eiho, igalmun a meilom ijat kilah a thusim nahet uvam? Ken frontline a galkap ho akisukha seh uleh, kei call masat jiu chu, akisukha masang, galkap masang a iphone jiu ta chu. Gal thal aging te, ana king uvin eitiu. Na, athusim eiseipiu chu, meilom aman, go aman. Galmiten, ilel di phat phat uleh go hung ju chal theilou. Naicha ikap teng uleh meibol aman a, imu theilou. Pathen loupi hen. Bible toh kitoh e, sopite ho. Bible replay ahi e, tua hi. Old Testament in real time a video vet a ivet u hi chu. Chuchu iti Bible toh kitoh point atiu ham? Sinai mol a ipi ti tam, Moses Pathen in akihoupi tai, hamboh amangin, hamboh a kon in vantil in, vantil chu mei in ahung kilah in, mei a kon chun Pathen aw ahung ging e. Pathen in ahoupi tai Moses. Pathen chulai a, igolhang pau amang e, ipi ham akikhetna? Hijeh chun, ilekhabu isutnauva hin, The Mount Sinai of Kuki Zo People kati chu chulai hi. Pathen hung vilnau hi, Moses chu avel vel a Pathen toh chulai mun a chun akimu chu. He returned to the Lord ati ji chu, aboi phat phat le. Pathen chu meikong a vel vel a kilah hi chu. Bible a thusim jouse kisun seng lou hi chu. Concise a kisut peh hi chu. Bible toh kitoh e, chulai a Pathen vilna jong. Achuti ahile, Pathen in Balak kitipa mi Moabite te thempu, Pathen ging ahi jeh a, Pathen in aman Israel mi hilou vanga thempu a aman a thu apehsah jeh a, Israel te dinga thu phapha aseisah ji pa jong chu asangan jong chu apaosah chu Pathen in na. Sangan jong apaosah, ibola vel thum nei jep ham, hepu ati chu. Na, kidang behseh a, ipi jeh a chutia sei ham ati ahile, vantil khat chemjam ni choi amu chu o. Bible a chu Michael ahi ti lou pi chu. Chulai a Pathen lhagao in ka Michael kamusah e, Balaam sangan chu ati chu. Pathen loupi hen. Hiche amu phat a kicha behseh a abohkhup le, khat pan ajep jepna lama chu hung paodoh chu. Pathen in apaodoh sah chu Bible a chu kisei, God opened the mouth of the donkey. Pathen in akam ahon peh e ti chu. Acham in hung pao e ti lou pi chu. Pathen in sangan jong chu paosah thei le, mi pengthah khat sunga thu hung sei chu thil hithei hi, Bible toh kitoh e. Sopite ho, vantil gilou ho amang thei, kasei tan. Exodus bung 12 chang 23 na chu, Egyptian chapa peng masa jouse that chu koi ham? Ikidong ji tauve na. Michael vantil ahi ti jiu hilou chu. Michael vantil mi amoh tha lou chu. Athat dinga Pathen in agilou pa man chu o, mi sugam vantil ati chu. Na, Koubru hilou, Shiva hilou, Shiva sanga hat jo, vantil gilou khat, June 1 nia hung kiphonga, ama chun kei mi sugam vantil kahi ti chu. Na, amin nahet uva. Shiva kisun chu kisoldoh tau. Bible toh kitoh e. Bible a vantil natong ho mama chu neiho naitoh peh uve. Ama chun phai sunga kitomona kaso ding ahi ati chu. Na, keiho jong chu atile keiho lang kakitoh pouvin agilou sese neitham peh tang vo kati chu. Atile na Pathen u naphal poi, nangho lah jong kasuhgam thei di. Tampi na um uve hijongle, nangho nam mite kasuhkhah ding na Pathen u naphal poi ti chu. Ama chu mi sugam vantil kahi, gal mi asang asang a that ji kahi ti chu. Na, amin kiholdoh vo sei pong kati. Akisunsa hi. Sopite ho, Pathen vantil gilou ho amangin, Bible a amangin, Shiva jong amang e, Bible toh kitoh e, hoilai chu kitoh poi natiu ham? Baptist John in Jesu hung pen ding jong ana seitan. Gabriel in Pathen lhagao vilna hung ding e, hung seipeh jiji e. Mary jong chu Gabriel in aga vil masa in, hichea kon chun ahoulimpi e, khatvei bou avil ahipoi sopite ho. Lha thum sunga jol ahi. Bible khu chronology khu sim leu chun kicheh e hi. Lha thum sunga jol jou a okay ti phat a, Pathen chu naova mihem a hung kijil pan hi chu. Pathen ahung vil di phat phat le Gabriel ahin sol masat ji chu na. Chuphat te ama tah hung ji chu. Pathen loupi hen. Chulai tah chu hoitoh Bible toh kitoh lou ham? Akitoh mong mong e sopite ho. Sopite ho. Jesun ahung len tan, mi jat jat asudam in. Nikhat chu mun khat achena lampi a chun phah mi som in ahin galko uvin, Pakai Jesu, David chapa, nei lungset un, ati tauve. Aman jong amaho chu alungset tan, cheuvin lang, na thempupa koma ga kivetsah tauvin, atin aga cheuva ahile, aphah jouseu ana bei tai. Chujou chun, mi 10 lah chun mi khat bou hung kile in, kipa thu hung sei. Jesun ipi asei ham? Mi 10 kasuhdam nahilou ham, ibola mi khat bou in kipa thu nahung sei ham, ati e. Sopite ho, chulai muna Jesu mina dam tampi na um uve. Hoilanga nagei u ham? Ibola mi khat le ni bou in testimony nasei sei u ham? Ipi najachatpi u ham? Bible toh kitona jeh ahi, sopite ho. Bible a umsa ahi e. Na, hiche jeng jong very biblical thing ahi e. Mi 10 lah khat bou in kipa thu hung sei ngam ji chu hiche ba jong hi. Chuho jouse in sei jing leu chun kei hiche vai kapenpen ngai talou di chu mem. Ahivanga Bible toh kitona hi kit chu la. Na. Chuteng le Jesun mi paomo, mitcho asuhdam chun Pharisee hon sei ding ahe tapouvin. Hichepa hin Beelzebub thilha lengpa thaneina manchah a thil kidang dang abol ahi atiuve. Tuni khoin pastor kangaisang tah senior khat jengin jong chun Bible a Satan ahile Satan ahi jenge, adang ima umpoi. Thilha lengte, alengte, lengte kiti ngaipoi ati ngam chu la kalungdong chu mem. Matthew bung 24, 12 chang 24 na khu veleu chun thilha leng Beelzebub ati chu mem. Leng um hi chu thilha te, aleng aleng a um a, hichea hi leng li lang hung tau chu chulai hi. Leng li noiya territorial spirits kiti kit a, agamkai agamkai a, haosa jong um uva. Hiche ho tah bah jong chulai a eihon ikinah sah, akinah nom uva chulai. Kinau vinge hung tiuva phalna Jesu mina ipeh thei u chu la. Na. Hichu Bible toh kitoh dan dan chu ipi ham? John bung 14 chang 12 na a, "Whoever believes in me will do greater things." Koi hile kei eitahsan ho chun, ken kabol thil kidang ho sanga len jojo ahin bol ding nahiuve ti. Achuti ahile, tuni khoa chulai thilsoh tampi ho hi Bible a umlou jong um thei mama ahi tina ahi chu na. Dih am? UFC tiuvin, United Fight Club. Thil ho jong kinah sah uve, chulai muna kona tiuva na. Adem ho nasei chu. Hichu ipi jeh ong, Jesu mina aman, kei bol lou jong tampi nabol thei diu ahi atisa chu la. Na, aloupina hi chu la. Bible toh kitoh mama kit chu la na le. Sopite ho, ipi sei u ham? Eile kithat go hi bouve, icha lou lou hi adih tapoi. Chingdom dom ute. Ingol behseh uve, panpi mo helang ngol hiu le vang chu ibailo diu tam na. Hijeh chun, tuhin, chulai a nakitong jouse jong chu, jan hi jong chun theologian khat, kanaoteu khat chu kikhou hol a chai chai nan sei ding helou phat chun, Satan hou nahiuve anti doh tai, MTHC. Group a kakinel del uva ahile. Ale apan hu holoi jeng an phoh tai, namel se behseh chilom lom chu nasei, ti uva kiphoh kilu chom ho chu. Hiche a hiche lai a nakitong jouse hi, Satan thaneina a, kitong a aseidoh tau chu, tuni khoa. Adem hon na. Achuti ahile, Jesu ama tah jeng jong Beelzebub thanei a, thil kidang abol ahi ati toh kitoh ta chu la. Ale Bible toh kitoh kit chu la. Hoilai chu Bible toh kitoh poi nati. Bible iti nasim u ham kahelou e ken vang. Kei sin bangin sim leu hen na. Idei dei imu diu te. Ken tunia kalunggel a, tahsa mimna kapoimo jouse jong Pathen in eipeh chu. Tahsan jeng chu Pathen ijakai bol thei ti tahsan ahile. Bible hi ei a dinga kilah thei ahile na. Kilamjang jeng hi, kidang ahi sopite ho. Kineosah ngai e. Pathen tahsan ngai, kisurrender thei ngai. Tuni kho ichihna i apply uva, Pathen seilou di jong. Hitin gel khante tia idot lou lou, Pathen idot behseh u kasah chu, isuboi nom lou chu mem. Tuni kho hi chingthei leu hen, tomo dingmo a ilha diu chu mem. Ken kasei chu, adem dem ho koma. Tuni kho hi future chu clear ahi, separate administration imu lou le hin lom talou ahi. Itu ichateu hi masangin einoise uvin ihing thei hamham uvin tun eimuda uva, min minai machai ti nung uva. Hicheho toh chenkhom dinga government in plan abol bol hi government in la eipe nom hih beh uvin, eipe thei diu umsun chu hatchungnung Pathen ahin. Eipe thei diu hinam? Tuni chan geiya kum 100 Christian hi nunga Pathen thu in sei u pau, ihou hou pau hin, ipe thei diu hinam ti answer nabol ngam lou chu ipi nasei nom ham kati chu. Na answer nabol ngam lou chu, chibou seh chu question thupi pen tulai tah, inam sung uva dinga. Option ni neilou piu chu. Aneo pen a Union Territory, chu eipeh nom lou le state eipeh u ngai hi chu. Icha inaote ding khankho ding phai tiu va ahile. Country jong nakithum doh tauve ti pon tot nomna nei nei nalai uve. Nei tahsan u le kapeh ding ahi ti chu la nahou pau chun. Vannoi jong eipeh thei nalai u hi, alung ahile. Tua Israel neocha khat khu koiman ima lo thei lou pi khu la. Kum 19 bep ahi a 1967 a chu gampi lhingsa gup in abop jeng uva na. Abon a jo chu la ni gup sunga. Ibola ni gup sung bou a jo ham, ibola Israel 6 days war kiti ham? Ni sagi nia Pathen kichol ji chu mem? Ni gup in chai nge tile chai chu la. Athusim detail chu kisei, ni lhuma kasei thei chu, aning a kahet chu tampi. Pathen natoh hi chu. Hitabang Pathen ihou hilou ham? Aumlou beh ding. Gam a bon country Israel ho apeh thei ahile, eiho chu Union Territory chu ibola nathum ngam lou ham kati chu la. Thum jong thum nailou a, ikitom mo deh deh le ipi mu diu ham tia chu. Houhil khat nahi a ti chu nasei thei chu ipi nasei ham kati chu. Nang neipeh diu hilou pi, Government of India neipeh diu hilou pi a. Hatchungnung Pathen neipeh diu chu la. Chi sei ngam lou a, ning kah a hichi lai hi Bible toh kitoh poi nati a le, tua kasei sei sei chu hung vel sei uvo. Bible a um ngen kasei hi chu. Bible thu hi Pathen in eihil ding Lhagao Theng eipeh u chu mem? Bible College a gajil doh ding hilou pi chu thuguh tampi ho hi. Pathen in eihetsah nom chu kihe hi chu. Kineosah tah Pathen angaisim ahile, idinga pha kihen hi chu. Tuni Bible isim u hi, inam uva dinga pha dingin sim u te kati hi chu. Tuni kho hichi lai taona mun suhchimit na dinga na Bible themna hi ahile na. Nampi a dinga gaosapna hi bou chu. Poison joh na hi chu. Hijeh chun hinlou umlou joh hi chu. Koitabang Bible toh kitoh poi, ati chan a jong chu ken kangai thei lou ahitan, chi jouse hi amun a kaum in, ima jouse kaven, Bible toh kitoh mong mong e thil chi jouse kati nunga. Pathen ahipoi nati u vang hi vang chu, nangho vang Lhagao dem nahi tau hi, sopite ho. Matthew bung 12 chang 31 apat 35 chan khu nangho a ding ahi. Ngaidam nachan lou diu ahi. Chi kichat um penpen hi chu. Chonset ima jouse chu ngaidam chang ding. Jesu Pathen chapa nasan gaosap a, seise a, dem a chu kingaidam ding. Lhagao Theng dem a chu eima tihchan a kingaidam lou ding ahi chu. Nang penthah le penthah lou thum talou pi chu chia chu. Statement hi chu, it's an order. Achuti ahile, hitabang a nahou hilou chun, ngaidam chang lou ding ho nasei sei kisei tave tau. Angailha ho chun nalunggel u kikoi phat tau. Koima kilhepsah hih tau. Future hi nang le kei khut a um hitai chu. Tuni kho eikhen teltel ding ho mu not tapou te kati hi. Sopite ho. Jan hi dungin, Delhi a kon naote khat in ahin phone uvin chilai hi. Nasatah a taona jouse, program jouse, tua kathusei jong ngai mai thei hin. Doctor pu, soma khat kape jingin, hinlah ka pastor pa um chilai a dem dem jeng khu. Kalunggel a, soma khat pe nomna hi aum thei tapoi ipi kati dam an ti chu. Question chu ha tho chu na, he pu iti nadonbut ding ham? Ha, pastor hon iti nadonbut diu ham na? Alungdong tho hi. Ken kasei chu o. New Testament a soma khat thu kisei poi. Na, cent percent kisei hi chu. Galatia bung 2 chang 20 na khu na. Mana chohsa hi tau chu, Pathen a hi tau chu, tua tahsa pia kahin hi na. Kei a dinga hung kipedoh. Jesu Christa tahsan vanga hinga kahi. Ama dinga hinga kahi. Achuti ahile cent percent kahi le kanei jouse jong Pathen a ahi tina chu. Chua chu 10% nai kihil hil jeh uva chu ilet doh thei lou chu. Tahsan a jong 10% chan bou a kinga den ta chu eiho hi. Soma khat ipeh chai le, beyond, God can't do nothing. God can do nothing. Ken vang, Pathen katao a, panpi ngai khat um jongle, katao masat ji chu, Pathen, kati ahile, hijat pen, hijat pen, kati chu, apoimo chet chet u hen, nahi kha chet chet ji chu. Na, Kei kakiphatseina hipoi. Thil umdan kasei hi. Hijeh chun taona kiman in lang, nalunggel a hoilai a pen ipi bol ham ti pa chu hitante, ken na guide thei pong katin. New Testament a vang 10% thu kisei pon, tithe thu kisei pon. Hijongle, Pathen a chu Pathen pen tile, nang Pathen a nahile, nalunggel a pen nati ti chu napeh didol ahi. Ken kapehdoh hi, kalo sanga tampi toma 10% sanga tamjo kapehdoh ji chu. Pathen in nom e, hitia jong ma hile na. Houbung a pe hih un kati lou pi chu. Pe mama di. Ka theologian khat pa jong chun thu ahin sei kit tan ahile, tulai hou lamkai hon jong tha kanei tahih uve. Mipi ho joh in tha nei tan kimo um um tai tile. Keiho la lekha them khat pa chun officer khat pan ahin sei kit tan. Iti ba tha nanei diu ong, nangho loan nakipeu chu la. Nangho chu employee nahiu chu mem. Keiho employer kahiu chu, ati chu. Keiho nalo kasempi uva ahile, keiho seisei nang ngai u hi chu, ati chu. Amaho kihouna kasei ta chu na. Ken vang, kei sei hilou jeh in ha sei dang katin, ipi kiseina nahet u chu na. Hijeh chun, Pathen hing ho hile, Pathen toh umkhom in Pathen natong leu hen na, ingaichat ipoimo hung jeng di dan hi chu. Vannoi leiset eipe pau hi chu. Tunia hi, aman asei, nang MTh najil in, ipi dinga najil ham. Houbunga service nadei jeh a najil hi chu, mem ati kit nalai chu, chulai dem dem pa chu. Hichu chu nalungtup hi bou chu ati chu. Jan hin jong, lasa them phabep khat program a dingin, ina ihung tem uvin. Ken kasei jingin, inam sung uva lasa them ho jong, kahin lungset lheh jing uve. Nangho tabanga aw hoi lasa them, nam len, nam khangtou hileu hen na. Gam thum nei hileu hen na, nahaosat thei ti dan dan a chu. Nagaland a, Naga hon jong na, kapute hon jong khu, nangho hi lasa, na aw ngai thei tiu chu aw. Amahon la asah theilou chu mem. Chomkhat in ngai leng jeng hi chu hitheilou chu. Apao mong mong nahepo. Teni de pao khu la dinga ngailou pi chu. Asah na na vang, pao hi ngai a ngai hi chu. Ahivanga, tuni khoa kasei chu lasa them ho hung uvin, chiva hung tauvin na. Talent nei jouse jong, talent hoitah tah kinei a, ineh kham bep bep kimu chu hitheilou hi chu mem. Chiva hung tauvin lasa them ho jong, Pathen hung vahchoi, Pathen chiva dei hi, kei thusei hi adei hilou pi chu. Navahchoi nau hi. Kei ding kangainom e ti chu mem. Na aw hiche vang mangtang Tracy Holoi, separate mission mu phat teng le ama hi millionaire hi diu hi. Hiche ding taute, eipe then pau chu bel ute kati chu na. Bel leu hen business jong khang ding. Financial autonomy nei phat teng ule na. Tuni kho iboinau tampi bei ding. Ivaichatnau bei ding. Inei jou phat teng le koi gamlanga pahcha le gatu di. Koima kisol jou tahi ve ta. Na, hiche chu hi bou chu. A solution chilai hi sopite ho. Chilai bel jing hitiu ve. Bible toh kitoh dan dan chu na. Pharisee le Sadducee ho jong khu, Bible a khu kitho theilou hi chu. Torah kiti amaho, Pathen lekhabu Old Testament Moses sut ho khu. Sadducee hon chi bouseh khu apom u, Pharisee hon chi jong khu apom u, thokitna jong apom u, vantil te jong aume ti apom u, Pharisee hon. Chi kikal kal jeng u, kitoh theilou chu. Ahivanga, ipi ti hung kilungto uvam. Jesu Christa hung phat a chu na. Amaho hung pang khom u chu. Jesu adeh khom u chu mem. Ipi kasei nam nahet uvam. Na, 1999 kum a chu Moria ipi um am. Chilai a chu koi ho pang khom theilou ham. Tua iti le pang khom thei ham. Na, kihe tau, kasei ho, mipi masang kasei lou di chu. Na, Bible toh kitoh chu mem. Nachah lou lou jong jong Bible toh kitoh. Bible toh kikhetna chu ipi ham tia ahile, Sadducee le Pharisee ho chun Jesu chu face to face a counter bol ngam u chu. Akidehpi ngam u chu Bible ahon uva na. Ajil uva, vai hiti thei ponte, chilai kisune, kisune tiu chu. Nanghon gal a kona, nagal vet uva nadem nadem u chu ipi ham. Ni meidap hon. Akikou jongle nahung lou u, nadoi lou dan dan u chu na. Ahivanga nakilungto dan dan u chu, hiche dehna hi nakilungto dan u chu, Bible a kisunsa natho u chu. Na. Kilungto thei lou na, nakidong khom u, meeting nanei u, nakivaipoh khom, kavet nom tho chu nakilungto nau hi. Ahivang nadem pau hi, face to face a nahung kinah diu bou vat ta chu. Sadducees or Pharisees hon, they encounter Jesus face to face. Na, akinelpiu chu, hung tau. Lhagao phon ni le, hepun jong akou. Khatvei jong ken ka draft in alai set hepu order. Akouna, kasut peh a, pu hung uvin chiva, jing nikho thai ni le, Pathen lhagao vil nahung ding, hung phochen mong mong uvin tia hi, Kadei dan tah kasut a ho lamkai jouse phun atho. Koima hung lou. Hiti bep jeh chu hichu me na. Keiho Satan ho kahiu le neihung hodoh uvin, Pakai mina katep nahiuve. Inam u dam ngai e. Nangho naphajo ding nahiu le seiuvin kahung jui ding nahiuve. Option dang nanei u le keiho option hi napum ngai chu. Na, chuchu hi bou ve. Matthew 27, last second chapter a khu, Matthew khu bung 28 chan um a, bung 27 na chu Jesu Christa cross a khetbeh dinga um a chu ipi tam tia le, Juda lamkai ten thangset sum a Jesu ahe u chu Pilate in ahe tai. Thuchang kimang chu thangset sum a. Nahet uva? Juda lamkai ten thangset sum a Jesu ahe u chu Pilate in ahedoh tai. Na, abana chu ajinu ahung kit in, tujan kamang asei in, monna neipoi. Kikangsen tin ahung seipeh. Chia sei jou jou chun. Abana verse ipi ti kit tam, Matthew bung 27 na, chang 20 na chu ipi sei em. Thempu len le upa ten mipi ho chu atilse uvin. Na, thuchang kimang chu tilset kiti chu. Ei pao gil dan dan chu English a tilset kiti hi kaho le kamu lou chu pu. Tilset kiti chu agil a gil thuchang hi chu na pu. Totna hilou chu. English a umlou hi chu. I pao hi agil thu a thu um chu. Tahbeh chu. Tilset kiti chu kho mong mong hita chu. Na, alungthim sumset sah mai mai lou. Thilse khat bol dinga tilse chu. Action toh kijui tha chu thuchang hi. Thempu te ho lamkai ho tin lau vo. Na, le upa ten, houbung upa ho. Athum dan chu. In atilse uvin, mipi ho chu, Jesu khela Barabbas, Barnabas jong kiti, Barabbas joh chu. Thum dingin atilse uve. Tilset hiuve, Bible a kisun hi cha lou hi. Bible bol a hon hon a hung a, seminar hung lou chu na tilse ding vang hung ive sopi te ho. Ana kihet uvin. Chilai a hung ngam toh ka uva thu na lah lou diu hi, ka nam mipi te hon. Pathen lhagao hung kidin pe uva, Bible a hin choi uva. Ahung tha mit ngam uva, ahile mo ka jui ding ahi ken. Ahung kiden te pi man lou a, gal a kona YouTube a man lou, uicha haba haba le. He ho hi, saipi hi nai hin diu chu. Uicha in saipi hap hap in, saipi chu achina dia kijot jot in, ahap jim phat le anga tauve. Ajeh chu, saipi chu, thudih a che jeh chun, aning apel pon, apeng ho thip tun tampi athip tai sopi te ho, apeng ham ham ho hi alona jeh umlou ho ahitai. Apeng ham ham ho chu, Matthew bung 12 chang 31 a kisun khu hi na, lhagao dem ngaidam chang talou ding ho ahi ti hi. Ana hethem jing uvo ka nam mipi te ho. Pathen in eidinpi uve, thu ijat ijep bol a isei u ham ti ahile, na nampi jouse u na tahsan u ngai e ti chu ihet u ngai chu. Tahsan kiti chu, tuni kha atahsan, action, faith without action is nothing. Ka tahsan e tia proof umlou ahile, panna bei hi. Ibola baptism inei u ham, Jesu Christa khang la, eiho lai a baptism ibol le nop a nop chu. Masang lai a, Jesu Christa ka tahsan e ti chu, vannoi in ahetna dinga chu, mi masanga baptize bol ngai chu proof hi chu. Tuni kho Pathen vilna ka tahsan e YouTube a ka ve ve ti hi, nai cha cha um ho jong, insung inlang ho jong guhthim thim a ve jong um chu. Ka tahsan e nati le chiva na hung jap ngai hi chu. Proof ahi, vannoi in ahet ngai hi chu. Chuteng le prize na mu ding hi mo chu. Na, sopi te ho. Pathen a dingin jachat po hite. Thil kidang mong mong hi, chilai jong hi. Pathen mong mong ahi. Bible toh kitoh mong mong ahi. Bible replay, rewind kibol tabang ahi. Nam vangpha ahiuve. Ineo pouve, eiho lhagao jong, America te lhagao toh Pathen a dinga value kibang hi, kin lungneo po hitiuve. Ka nam dei lhen e tiu le hithei mama e. Israel gam neilou beh ten, mi gam a, Palestine gam a, population jong 15 toh 20 kikah ana hi ho loi chu, 1920s a 75% gam a kimu jeng thei uva ahile. Tua Gaza suhset u le 90% plus a gam u hi ding ta chu. Hitabanga Pathen na tundoh nam chu, nangho jong ka tundoh ding nati uve ti le. Eiho Pathen hi chu la em? Tahsan ute. Pom popo hitiuve. Ken vang, phat dang dang a, thu dang dang phat cheh sei sei ti te poi, phat thi sa thusim ka he in. Ka nek thina kona hi tu chunga hi, ahi mong mong e chi hi vang ka tia ka dinpi ka pompin. Tuni chan gei in khatvei sa jong doubt ka nei nai poi. Amun a um ka hin, thusoh jouse, lasoh jouse ka mu ahi in, Pathen in chihna hetna neokhat eipeh pa hi ka manchah a, Pathen cha ka hina ka manchah a, ka lungsunga cheng lhagao toh, chilai a Pathen lhagao kitoh chet ahi. Hijeh chun, ka nam miten, sei koi koi ta hih uvin. Asei koi koi chu nam ngailu lou ahi tin lau uvin. Pathen in i seidoh jouse u phatthei boh piu hen. Ka kipah e, taute. Pakai, nangin sei dia neipeh jouse ka seidoh tai. Nei dinpi jeh in na min ka thangvah e. Pakai, nang ka nam u na ngailu in, nei tundoh teitei diu jeh in jong na min ka thangvah e. Pakai, nei hung vil kit diu jong ka ngah lel uve. Nei hung vil jing jing un, nei hung vil loi loi uvin. Pa, nei seidoh sah thu ho, na phondoh thu jouse phatthei boh tan tin Jesu na min in ka tao e. Amen. Kipah e. Doctor Hegin jal in Pathen i thangvah uve. Chigenthei lungdonna gam ti vel sa um louvin, Pathen vahchoi la na sa khom u tin, sa chai chai u le taona in man diu ahi. Doctor Punansei toh kitoh in, tunin Pathen adeisah pen tah chu i gamsung le eiho kisuhtheng diu Pathen adei ahin, gamsunga Pathen deilouva sum le pai i holna ho, sum kolveina ho, i nopchonna ho, ajoh le akivei ho jouse jong amanna ding tao u tin. Chule hung lhung ding date 17 a pat a ngailut kibukim lou camp hung ding ho jouse jong damsel a lhunna diu le Pathen in camp a speaker ding ho jouse jong Pathen in ataonan manpeh u tin. Chule tunin Pathen lhacha ho jouse ding ataonan kom u. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Na gam nom jo dalha jing jongleng. Mong pong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga ka kapet hi. Namtin lungmol a na hung vah in. Calvary a na lungsetna chu, amen. Pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in eihin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai, nei pen hinna lhagao hi. kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Hallelujah. Bonchan hithei na chin tao, tin tao chen hi Evangelist Thanglinsei in aman anei ding ahi. sopi chungnung, ngailutna dim, hatchungnung ka Pathen u. Tuni jong nei ngansena kinte ho ka nampi uva dinga, Lhagao mei kati khom uva na maicham ka bel nau kin gonte kitup tah ka chai thei chah jal un ka kipah uvin na min theng kan thangvah uve. Phat mun hinlou ho jouse na mangcha in, na vahchoi hin lasa ho jong nangman na mangcha in na dinpi in, amaho jal jong na min theng kan thangvah uvin ahi. Adeh in, na sohpa Doctor Hegin jong tuni in nangman na dinpi in, hitabang Doctor Namngailu ama nei peh jeh uvin jong na min theng kan thangvah uvin ahi. Tunia nanga kona na ngailutna kidang tah, koima na min a chan jou lou, nei vil nau, nei ngailut nau, ka chung uva na lhunsah na thilgon ho, houlimna le hilchenna le kithuhilna ahin neina, nangma na dinpi jal in, ama jeh in jong na min theng loupi jah um tah kan thangvah uvin ahi. Ka nampi diuva kikhelna le hethem lou hon hetthemna ka nei thei uva, ka chan diuva na koi phattheina te ho, ka chan nau molsona ahi theina dingin phatthei nei bohpeh diuvin ka hung taovin ahi. Pakai, nangma hi mihing chihna muchen thei lou, het jou jai thei ahipoi ti tunin athah in ka mu uvin. Lhagao va hetkhen theina nei peh uva na chate hijeh in, na maicham kati kong jing thei jeh uvin na min theng kan thangvah uvin ahi. Hiche maicham mei hi, Pakai, suhmit ding le suhdai ding go a kigong, Satan tohgon a tampi aum jingin, lhepna jat chom chom thoh a, panla ho jouse jal jong na min theng kan thangvah in ahi. Mihing khat alolhin a, akipah a, aphat thei ding hi Satan engse ahin, hibangin ka nam mite u, keiho nam mite, ka lolhin diu, ka phat thei diu hi Satan a engse lheh jingin. Pakai, lam chom chom a suhdai ding le suhmit ding, meikong lai tui kichen bangin hin cheng jing jongle Pakai, ati, aphutdoh nang nahi jeh in, koiman sumit pon tin, tuchan ni 800 val eilhonpiu nang nahi jeh in na min theng kan thangvah uve. Ka kidinte nauva Satan gal ka jo theina diuvin, taimuna panla ho jouse le muntina panla ho jouse athahna suhhatna phattheina boh din ka hung taovin ahi. Pakai, tahsa a loi le pai nung phat ahi jongle, apen lo jong kipah jou talou, mi lah a jong adei banga lha thei louva, lhanom talouva kingaise a, in ningthip khat na kingaise tah a, tampi tibukim lou ka sopite ho gelkhohna jal in hiche ministry nangman na tundoh. Pakai, tukum in jong amaho gelkhohna jal in huhhingna camp kahin gong kit uvin. Ahung lhung ding November tarik 17 a kona 24 kah sunga ka kin gonte ho kitup tah a chalhah theina dingin tunin na khut thenga kan vopsah uvin, na khut a kan lhan uvin ahi. Pakai, tunia hilai muna hung khom ho jousen, muntina panla ho jousen ka nampi diuva, lunggil tah a ka ngaichat ho, ka taona te ho jouseu, ka khelnau ngaidam a, ka thumnau lungset a eisanpeh diuvin, eihuhhingpu ka Pakai u Nazareth Jesu Christa minin kahung tao khom u ahi. Amen. Pathen in nabonchauvin phattheina boh hen. Gollhang afel jep jep hon touna ho ana koidoh u jiu tin, ana kithukhom del del u te. Seima bang uvin, ngailut tibukim lou camp te hung nai tan. Insung mi ahilouleh khosung veng sunga tibukim lou um ho, Kingaise tah a hinkho mang ho lhagao huhkhom u te. Hijeh chun na insung, na khosung, na veng sunga aum a le hin tem u tin. Hiche huhhingna camp a hin, hin pui gu tete u te, pan hin lau te. Khosung veng sung uva, kibukim lou um i het nauva le, i jo uva,